Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan mengucap syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, pado pengujung tahun 1987 ko, tahun kasalapan badirinyo Balerong Group Jakarta, kami dapek kasampatan manampilkan sabuah paket spesial, yaitu ceramah adat Minangkabau nan kami bari judul Kepribadian Minang. Kalau salaruik salamo nangko, kami datang manamui para penggemar jo curito-curito drama nan batemakan adat dan agamo, mako kini kami mancogok jo bantuak ceramah. Insya Allah, dengan versi baru ko, kironyo pesan-pesan Balerong akan labiah luas dan mantap mancapai sasarannyo. Dan seandainyo masyarakat manghandaki, mako serial barikuiknyo akan manyusul sacaro berkala. Akan kami cubo maangkek permasalahan sampai di mano peranan adat dalam pembentukan pribadi manusia Minang, bia sacaro perorangan ataupun sacaro kelompok. Tantu sajo sampai bateh-bateh nan mungkin dan patuik kito jangkau. Dunsanak pandanga nan kami hormati, takalo ambo tagak di corong studio rekaman wakatu mambuek kaset ko, ambo mambayangkan sadang maadoki majelis anak-anak mudo Minang. Satu forum di mano sadang berlangsung dialog antaro mamak jo kamanakan, sadang berkomunikasi antaro adiak jo kako, atau sadang berbincang-bincang anak jo bapaknyo. Dan sabananyo lah, sajak samulo lah tapasang niat dalam batin, kalau materi kaset nangko ambo alamatkan kapado generasi penerus Minangkabau di rantau ataupun di kampuang. Tapi alangkah berbahagianyo kami, sakironyo panyajian ringan nangko ado juo manfaatnyo kapado generasi nan labiah tuo, minimal sabagai bahan parbandingan. Mudah-mudahan sajo. Angku-angku dunsanak pandanga, sacaro jujur kami akui, bahwa kalau dipandang dari segi panguasaan ilmu adat, rasonyo sio-siolah kami manatiangkan ceramah sarupo iko, alun baban batu digaleh. Kami katokan baitu, sebab berbicara mengenai adat adolah berbicara tentang kemanusiaan. Baitu luasnyo ruang lingkup permasalahan nan manjadi wawasan adat Minang itu sandiri. Tidak sajo kultural, juo skopnyo mancapai bidang sosial, bidang ekonomi, politik, agamo, hukum, dan lain sabagainyo. Terlalu kompleks memang. Apolai bagi kami nan tidak sempat manginyam pendidikan di perguruan tinggi. Namun, samantang pun baitu, didesak oleh hak dan kewajiban sabagai warga Minang nan cinto Minang, ditambah dengan beban moral sabagai pemangku adat, mako kami maraso terpanggil untuk berbuat. Sampaikan walau saayat, itulah modal kami. Angku-angku, sajak baredarnyo curito kaset di Simpang Duo, sacaro langsung kami mangamati animo generasi mudo taradok adat Minang. Kasimpulan kami iyolah, di satu pihak sangat mamprihatinkan bahwa adat lah kahilangan pamor dalam pargaulan moderen. Urang kini cenderung mamasuki kahidupan praktis, sifatnyo individual dan polanyo materialis. Adat indak lai relevan untuk diperbincangkan, apolai untuk dianut ditaati. Falsafah hidup ala Minang tingga kenangan, inyo lah punah dilando badai seleksi nilai. Akan tatapi, dari pihak lain kami manampak bahwa ado semacam kerinduan bagi sekelompok pemuda untuk mengetahui adat. Apo dan baa bana itu adat? Unsur apo nan mampatamukan pandang antaro moral Islam dan moral adat? Aponyo nan unik dan kanapo mangko populer sampai diteliti urang lua? Nyo mancari, mancari dan mancari. Di kakeh-kakehnyo abu angek nan indak barasok lai untuak manamukan api nan parnah nyalo dahulunyo. Dibaconyo buku tambo, Alun abih salaman dilatakkannyo sabab isinyo batele-tele. Dibaliak-baliaknyo curito kaba, tarnyato bacaan anak SD. Diteliti buku nan lain, kaku dan dogmatis atau talampau formal kurang mandasar. Kamudian diajaknyo datuak-datuak berkonsultasi, ditanyo kian kamari, dibandiang dianalisa, akhirnyo buntu. Sabab mamak mati katakutan, tuahnyo raso ka taimpik. Diadokannyo diskusi samo gadang, percuma. Kusia buto, kudo pun buto, urang manumpang buto pulo. Dan nan paling mangecewakan mereka iyolah sirnanyo praktek adat dalam masyarakat adat itu sendiri. Jajak lipua baun lah ilang lanyok, buruan dalam rimbo apo ka tenggang anjiang lupak. Sayang sakali. Namun, sesuatu nan manggembirakan adolah dengan nampaknyo kesungguhan mereka untuak tahu. Dan terlepas dari motivasi keinginan tahu mereka itu, sewajarnyolah kito mauluakan tangan manyambuik itikad baiak anak kamanakan kito. Untuak itulah, sekadar mambantu mambarikan arah, kami sibakkan samak jo baluka marambah jalan setapak. Mudah-mudahan basuo juo jalan rayo titian batu manuju ranah nan kito cito, yaitu pewarisan adat dari mamak ka kamanakan. Limbak nan daripado itu, saibarat urang manabua baniah, kok ado nan boneh siso balam, nyo tumbuah di tapi pasamaian, lambuaklah nak nyo bapucuak. Nyampang lai maurak daun, pindahkan ka tangah sawah, tolong diaia disiangi. Kok lai untuang ka mujua ko, Mak. Nyo rimbun daun nan mudo, maurai babuah labek, batangkai baduyun-duyun, pulangkan juo ka rangkiang. Tapi pulo, sakironyo ampo padi ka tampang, malang malah tibo di kito, malu nak kami gungguang surang. Pado marintang pataunan, impokkan sajo di pamatang, anyuikkan di lantam aia, ka bungo luluak jadi juo. Kemudian, kapado angku-angku niniak mamak ahli adat, langkok sarato cadiak pandai, urang nan arih candokio, ambo bamohon, baringan mamak manyapo jo managua. Tolong manjak kok batuka, tairiang basamo mandatakan. Sabab baa lah dek baitu, ambo kok sasek gawa nan banyak. Dek salah mulai di mangayam, nyo bungkuak lapiak di tangah. Rusak adat binaso undang, cabuahlah buek rang daulu, samo barutang kito isuak. Nan bak sakarang kini nangko, tambilang di rumpun lansek tasanda samo jo sariak rantai biluluak ateh paran. Ambo bilang sado nan dapek, nan tingga untuak nan cadiak bangkalai Datuak manyudahkan. Nak duo pantun sairiang. Kayu kalek kayu surian, di samak tumbuah kaduonyo. Paharek duduak kamanakan, mamak bamulai jo bicaro. Bismillahirrahmanirrahim. Sabagai suatu puak dari rumpun ras Malayu, Minangkabau lah lamo dikenal di kawasan Asia Tenggara, bahkan hampir di seluruh dunia peradaban, di timur ataupun di barat. Jauah sabalun bangso-bangso Eropah manjalajah ka Asia Timur, atau ka bulakang lai sabalun urang-urang India, Parsi jo Tiongkok tibo di Kapulauan Nusantara, Minangkabau ko lah tasabuik-sabuik juo. Akan tatapi, sampai kini alun ado berita sejarah nan terperinci mengenai Kerajaan Minangkabau kuno. Banyak pertanyaan nan alun tajawab. Pabilo masonyo Minangkabau muncul di Sumatera? Sia pendirinyo, siapo rajo-rajonyo, sampai di mano wilayah talukannyo, baa bantuak pamarintahanyo, dan lain sabagainyo. Ndak surang pun ahli sejarah nan buka suaro. Apo buliah buat? Kalaulah kito batanyo kapado tuan-tuan para ahli, apo sabab keterangan tantang nagari kami kalam, Tuan? Seakan-akan kami ko ndak parnah ado dahulunyo. Mako spontan mereka akan manjawab, karano nagari angku indak maninggakan bukti-bukti ilmiah sabagai bahan penyelidikan sejarah. Memang. Memang Minangkabau sangat minim jo prasasti. Dan nan paliang parah, kito ndak punyo tulisan saparti halnyo suku Jawa, suku Batak, Lampung, dan Bugih, nan mancatat parjalanan sajarah nagarinyo. Untuang sajolah ado sabuah candi batulisan Jawa kuno di Sungai Lansek, nan manarangkan kadatangan Adityawarman ka Tanah Minang. Kini candi itu dilatakkan di Museum Nasional Jakarta. Nah, itulah hanyo nan bajaso maninggakan bukti bahwa Minangkabau pernah jaya pado abad ka-14 Masehi. Tapi sasudah itu hilang lanyok pulo curitonyo, sampai kamudian urang Eropah masuak ka Sumatera Barat. Dunsanak pandanga, ambo ingin mangatokan bahwa sabananyo Minangkabau punyo sumber sejarah nan bisa dipertanggungjawabkan. Sumber nan tak kalah nilainyo dari satumpuak candi-candi, prasasti, atau tulisan-tulisan purbakala. Apo itu? Iyolah tambo dan kaba. Tapi sabalun kalimat ambo abih, para ahli sejarah akan mambantah bahwa pandapek itu adolah ndak masuak aka. Pandapek ngawur, asbun, bakatai-katai caro awaknyo. Sabab baa mangko itu? Tambo atau kaba tak lain dari kumpulan curito-curito legenda. Atau satidak-tidaknyo, manuruik salah satu buku nan pernah ambo baco, bahwa tambo barisi 98% dongeng nan 2% sejarah. Hanyo 2%, ndak labiah. Mako kasimpulannyo, para sejarawan dan budayawan sapandapek manatapkan, pado dasarnyo tambo hanyolah sabagai hikayat dari zaman antah barantah, antah iyo antah indak, tapi banyak bohongnyo. Bukti, dicuritokan dalam tambo, niniak muyang urang Minangkabau adolah Datuak Maharajo Dirajo. Baliau ko adiak bungsu dari batigo badunsanak. Kakaknyo nan tangah bagala Maharajo Dipang nan turun ka banua Cino. Nan tuo bagala Maharajo Alif, asa muasanyo bangso Rum. Ayah mereka adolah Rajo Iskandar Zulkarnain bin Zihis alaihissalam, nan dikawinkan jo bidodari dalam sarugo tujuah pangkek. Sadangkan Zihis alaihissalam ko adolah salah saurang anak Adam nan kurang asuah 40. Baitu kisah dalam tambo. Nah, kini timbul pertanyaan, pabilo urang Minang kenal jo Nabi Adam? Dima nyo tahu kalau di sarugo ado bidodari? Dari ma datangnyo kato alif sabagai huruf awal dari abjad Arab? Sudah pasti informasi samacam iko mereka tarimo dari palajaran agamo Islam. Artinyo, tambo itu disusun urang sasudah Islam masuak ka Minangkabau, baru kiro-kiro 400 tahun nan lalu. Sabalun itu, antah. Nah, mereka lanjutkan. Nampaknyo tambo ingin mangatokan bahwa urang Minangkabau adolah bangsa super, bangsa terpandang di dunia. Sebab di zaman dulu, dunia pernah diperintah oleh duo kekuatan nan dikuasa, yaitu Roma di barat dan Tiongkok di timur. Dan kekuatan katigo adolah Minangkabau di Pulau Paco. Duduak samo randah, tagak samo tinggi, satingkek sadarajat jo negara-negara raksasa di dunia. Hebat. Hebat bukan? Nah, bukti lain. Manuruik satu versi silsilah tambo nan pernah kami baco, adapun Datuak Maharajo Dirajo baranak sapasang baanak balam. Nan laki-laki banamo Datuak Suri Dirajo, nan padusi banamo Puti Endah Julito. Endah Julito kawin jo Rajo Mauliwarman Dewa, dapeklah anak bagala Datuak Katumangguangan. Kamudian, putri rajo ko dikawinkan pulo jo Cati Bilang Pandai, lahialah anak baranam, nan tuo bagala Datuak Parpatiah Nan Sabatang. Jadi, Datuak Katumangguangan jo Datuak Parpatiah Nan Sabatang adolah cucu langsung dari Datuak Maharajo Dirajo. Sadangkan baliau ko putra Iskandar Zulkarnain, cucu Zihis alaihissalam. Nah, karano Zihis alaihissalam putra Adam nan ka-39, mako kaduo rajo Minangkabau ko nan dikatokan rajo baduo badunsanak saibu balain ayah, adolah generasi kalimo sasudah Nabi Adam, manusia pertama di dunia. Sadangkan sajarah mancatat bahwa Datuak Katumangguangan dan Datuak Parpatiah Nan Sabatang sadang mamarentah wakatu Adityawarman manaklukkan Karajaan Minangkabau. Tajadinyo pado tahun 1334 Masehi. Liek Sejarah Nasional karangan Mister Muhammad Yamin. Oleh sabab itu, nyatolah bahwa urang nan manyusun tambo adolah manusia-manusia bodoh nan tak tahu mamparetongkan wakatu. Des urang nan mampicayoi tambo, labiah pandia lai karano diota dek urang bodoh maso sisuak. Tapi tunggu dulu. Nambek kamanakan manakua manahan malu, itu baru analisa. Untuak mayakini suatu pandapek, kito musti mambandiang, mauji sampai di mano kabanarannyo. Kok putiah tahan sasah, kok itam tahan tapo. Kito ado hak mambuek analisa ateh analisa, buliah ndak sapandapek, asalkan argumentasinyo ditunjang data nan bisa dipertanggungjawabkan sacaro ilmiah. Memang. Memang kalau diliek kapado tokoh-tokoh nan disabuik dalam tambo, dihubuangkan pulo jo kurun wakatu kajadian, nampak sakali katidakwajaran, bahkan kacau balau. Baa kalau disingguangnyo pulo parawu nan tadampa di puncak Gunuang Marapi, gunuang nan tingginyo ampia 4000 meter di ateh pamukaan lauik? Bohong besar itu. Ndak mungkin. Nah, batua. Mereka tu batua. Ambo katokan batua, karano urang mambaco nan tasurek dalam tambo, tapi indak arih jo nan tasirek. Ha, nan kene rusak e, kamanakan. Walaupun kito alun dapek manunjuakkan kapastiannyo, namun mambohongkan saluruah isi tambo atau 98 persen curito khayal, alun dapek kito tarimo. Sabab siapo pun tahu bahwa tambo adolah hasil karya sastra tertuo di Minangkabau. Inyo marupokan kisah nan diwarihkan dari generasi ka generasi malalui panuturan lisan. Sasuai dengan perkembangan, mako gaya bahasa, panyampaian, dan versi curitonyo mangalami parubahan-parubahan, tapi bobotnyo tatap. Sasudah urang Minang manganal tulisan Arab Malayu, barulah dibukukan. Mako saharusnyolah, kalau nak mandanga atau mambaco tambo, musti tahu jo bahaso tambo. Mampalajari Quran musti tahu bahaso Arab, paham jo nahu sarah, manguasoi ilmu bayan, mantik, dan ma'ani. Baitu juo mampalajari tambo. Harus paham jo bahaso Minang kuno. Bisa mauraikan rumus-rumus dan kode-kode terselubung nan penuh teka-teki. Tanpa itu, omong kosong samo sakali. Perbendaharaan kato nan dipakai dalam tambo adolah kato-kato klasik. Sifatnyo semu, kabua. Atau dikatokan juo kato klise, kato bayang, kato bamisak. Kalimatnyo kalimat bersayap dengan seribu makna. Mako, tanpa menterjemahkan dan kemudian mentafsirkan manuruik pengertian nan diisyaratkannyo, mako tambo hanyolah marupokan buah khayal dari manusia-manusia bodoh. Ah, kini sia nan bodoh? Ha? Urang nan mangaluakan kode porkas ko nan pelek atau urang nan manangkok nan pandia? Ah, sia? Tapeklah paribahasa urang Minang. Usah diarok ka nampak putiak dalam bungo kalau bukan mato batin nan bamain. Untuak itu dibutuhkan kearifan dalam mampalajari tambo. Kakehkan nan talamun, kambangkan nan talipek, baco nan tasirek. Sabab isinyo kalau dibalun sabalun kuku, kalau dikambang saleba alam. Patuik kito pertanyakan kini, apokoh nan dimukasuik dengan keturunan Iskandar Zulkarnain adolah anaknyo sacaro biologis? Apo ndak mungkin bidodari hanyo sabagai visualisasi dari putri tercantik umpamonyo? Atau sarugo sabagai lambang kahidupan glamor penuh kemewahan? Indak ko bisa dijangkau pangartian gunuang sagadang talua ayam maisyaratkan urang nan datang dari jauah? Lai ka mungkin kato-kato mangirok ka ateh langik manyatokan bundo kanduang tabang ka udaro? Baa kalau diartikan vakuasi, mangungsi, atau pindah barangkali? Atau gala bungkuak kapado rajo tiang bungkuak sabagai lambang urang nan tak jujur? Mako, saderet pertanyaan nan alun tarjawab tantang bagaimana, siapa, kapan, di mana, dan lain sabagainyo, anda-andalah nan akan mampalajarinyo dan manjawabnyo. Usah dinantikan urang lain ka mambukakkan kunci kapuak awak. Mereka hanyo mamandang nan nampak, mambaco nan tasurek, akhirnyo basuo kato indak jo kato antah. Nah, carilah kato nan iyo atau kato nan indak. Katokan kato nan boneh, bangkikkan batang tarandam, jan sampai lapuak dalalu nau. Kami tinggakan karangko di kamanakan, sudahkan bangkalai mamak, kayamlah pandan nan baturiak. Itulah tugas generasi anda. Silahkan dan selamat bekerja. Ah, baiklah. Untuak samantaro, kito karek masalah tambo sampai di siko. Kito aliah ka soal lain, sungguah baraliah sinan juo. Dunsanak pandanga, kamanakan nan ambo hormati. Kebudayaan adolah produk dari perilaku dan sikap mental masyarakat suatu daerah. Dan seni sastra nan tertuang dalam tambo, dalam kaba atau dilukih di bait pantun, papatah, bidal, syair, dan ungkapan, marupokan cermin dari perwatakan urang Minangkabau. Sesuai dengan kepribadiannyo, urang Minang jarang manyatokan sasuatu sacaro gamblang, sacaro terbuka atau to the point istilah kerennyo. Nah, kalau baitu, urang awak ko ndak praktis mah, Datuak. Mungkin. Tapi nan pasti urang-urang Minang adolah urang idealis, urang kayo dengan imajinasi nan mautamokan raso, sahinggo malu dan tenggang-manenggang dijadikan standar moral. Inyo maukua sasuatu nan nampak dengan nan tidak nampak. Di sikolah kurek budi tatanamnyo. Aratinyo, pribadi urang Minang tertutup, batua. Makin jauah talampoknyo sasuatu, makin tinggi nilainyo. Dan naluri manusia ingin mancari nan tasuruak itu. Tu ka indak? Nah, kita taruihkan kini. Tadi ambo sampaikan bahwa dalam bamain kato, bertata laku, pola berfikir, dan apo sajo aktivitas kegiatannyo, urang awak cenderung manampuah jalan baliku. Mari kito caliak. Dalam batutua umpamonyo, urang Minang salalu mancontoh kapado alam. Mangatokan hitam disabuiknyo baro, putiah dimisahkannyo tapuang, ampadu aratinyo paik, tangguli untuak nan manih. Kalau inyo akan mangungkapkan parasaannyo, disalurkannyolah lewat pantun. Bait-bait pendek mampu bacurito banyak tantang apo sajo. Tapi hanyo urang nan arih nan bisa paham, sabab isinyo tarsimpan jauah dalam misa jo umpamo. Ah, cubo dangakan sabuah pantun. Pisau sirawik panjang ulu, paukia surau di barangan, diam di lawik lah dahulu, samaso pulau balarangan. Akan hilanglah pesan si tukang pantun kalau asosiasi nan mandanga tapaku kapado kato-kato dalam arti nan sabananyo. Fungsi lawik jo pulau di siko hanyolah sekedar mambari kesan untuak manggiring lawan mangecek ka pokok persoalan. Pengertiannyo bisa ganda. Agama ka dibawo. Ka soal asmara, buliah? Hanyuiklah buyuang jo angan-angan, sabab si dia lah bapunyo. Itu aratinyo tu. Ka masalah ekonomi, bisa juo. Manggagaulah dulu di kaki limo salamo toko alun tagagai. Oh, ka dibawo ka soal pandidikan, cocok. Nyampang dak luluih si Penmaru, manganggurlah agak satahun. Ka masuak ka swasta, bajuta pitih mintaknyo. Ah, ka ma lai? Ka politik, ah, itu nan jaleh bana. Tangguang kalah dek Marcos tingga di pangasiangan salamo si Cory bakuaso di Filipina. Ah, putalah kini, ka ma ka dibawo lai? Jadi, pantun cako punyo sasaran nan banyak dan luas, tapi isinyo bisa disimpulkan dalam satu kato, yaitu prihatin. Itulah nan dimukasuik jo dikambang saleba alam, dibalun sabalun kuku. Ah, cubo bandiang, jo dikambang saleba alam, dibalun sabalun kuku. Ah, cubo bandiangkan kini jo pantun Malayu. Ah, bunyi pantunnyo, "Dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati." Tembak tupai, jaleh mukasuiknyo. Inyo mangecek hanyo soal cinta, ndak bisa dibawo ka nan lain. Kamanakan, kalau perumpamaan-perumpamaan tadi mambayangkan kemiripan, mako ado lai nan paliang rumik, yaitu manyatokan sasuatu dengan kalimat berlawanan. Contoh, biasonyo tali nan kandua tajelo baleo-leo, nan tagang bunyinyo badantiang-dantiang. Kini dikatokannyo tagang baleo-leo, kandua badantiang-dantiang. Tabaliak. Urang kalau maangguak tando namuah, kalau manggeliang tando anggan. Tapi disonsangkannyo manyabuik kalimat ko dengan mangatokan, "Angguak anggak geliang namuah, unjuak nan tidak babarikan." Baleh lain se nan dibaco. Baitu juo, ingek-ingek nan di ateh, nan di bawah ka maimpok, duduak surang basampik-sampik, duduak banyak balapang-lapang. Pandan dikarek cako pagi, lapiaknyo sudah ka lamari. Bapadi sijintan-jintan, kok ujan kaka-kakakan, kok paneh lingkuik-lingkuikkan, sacotok aram kok di ayam lah abih mangko siohkan, dan lain sabagainyo, dan lain sabagainyo. Ganjia? Iyo ganjia. Tapi justru di sinanlah seninyo Minang. Seorang ibu akan bangga kalau anaknyo dicacek urang. "Deh, buruaknyo anak kau ko, banci bana den mancaliak," kato seseorang kapado si upiak dalam gendongan mandehnyo. Si ibu ko galak bakulum kagirangan. Tabayang kabahagiaan di mukonyo. Tahu kamanakan, manga mangkonyo ndak berang anaknyo dicacek? Sabab mandeh si upiak paham kalau kato-kato buruak nan diucapkan mukasuiknyo mamuji, bukan maino. Buruak itu aratinyo rancak. Iyo ganjia ndak? Saurang mamak berang ka kamanakannyo nan indak basitinah di muko rami. Sambia maangguak-angguak ketek, si mamak bakato, "Iyo sabana rancak parangai ang tu. Acok-acok ulang di, sanang ati den mancaliak." Si kamanakan manakua katakutan karano nyo tahu, rancak nan dikatokan mamaknyo aratinyo buruak. Manyuruah acok-acok maulang, maknanyo usah dipabuek juo lain kali. Aneh memang baso awak ko. Patuik urang ka mangatokan padang bengkok. Kalau kamanakan batandang ka rumah urang, lantas dibasoi makan, jan namuah. Sabab berkemungkinan tuan rumah ndak punyo persiapan apo-apo. Walaupun lah tigo ari ndak basuo jo nasi, katokan sajo kanyang. Baduto tu, Mak Datuak? Iyo, baduto. Tapi baduto kan badoso. Duto samacam iko ndak badoso doh. Ambo tangguang jawab. Sabab itu hanyo formalitas. Permainan kato nan lah samo-samo dipahami mukasuiknyo. Kalau Angku Aji manyuruah urang sumbayang, mako baliau bukanlah manyuruah manyambah dewa, walaupun hiang itu artinyo dewa. Sembahyang, sembah dewa. Seorang anak pangguang ndak ka manjadi murtad kalau inyo mamarankan tokoh urang kapia. Tuhan tahu kalau si pemain itu bapura-pura. Itulah gambaran parwatakan urang Minang lewat dialog. Dan itulah identitas kepribadian Minang. Kini kito silau pulo dalam wujud gerakannyo. Silek umpamonyo. Sabagaimano nan kito katahui, bahwa ilmu bela diri nan sadang barkambang kini, apo pun namonyo dan dari mano pun datangnyo, adolah jurus-jurus nan mampunyoi sasaran jaleh. Lapuak lapak makanan kaki main kungfu jo karate. Hampeh-mahampeh dalam judo, baradu tulang rang bagulat atau cukabo lago kalau boksen. Tapi bukan macam itu dalam silek Minang. Urang Minang basilek ndak basingguangan doh, tapi tahu nan manang, jaleh nan kalah. Di lahia tagak bajarakan, batin di dalam baku ampeh. Kalau lawan marantang kida, ingek-ingek tangan nan suok bamukasuik. Apobilo urang tagak itiak digantuangnyo kaki sabalah, mako usah tagak alih di muaronyo, badantang pusek kanai tumik. Tapi agiahkan sandiang badan, umpan jo tapak tangan, urang bapikia mamasuaki. Dalam paraturan IPSI, lawan nan rabah dietong kalah. Tapi hati-hati jo silek Minang. Ado kalonyo lawan sangajo marabahkan diri, sabab gerakan di bawah labiah lincah, posisinyo kuat. Ah, silek awak ko ndak batanago, bana. Pado hakikatnyo bacakak bukan mahadu tanago, tapi mahadu utak. Maandalkan tanago tanpa perhitungan samo sajo jo bunuah diri. Urang bisa mamanfaatkan kakuatan lawan kalau posisinyo mauntuangkan. Kian dareh tanago tibo, tambah gadang sansaronyo. Makonyo, kakuatan silek Minang talatak di langkah ampek. Ka suok mancari aka, ka kida manjago jarak, ka bulakang manyarah umpan, ka muko langkah mamutuih. Hikmahnyo, sakali urang baniat jahek, saba. Duo kali, nasihati. Tigo kali, basiap-siap. Cukuik ka ampek, sosoh. Salisiah ndak dicari, batamu pantang ilakkan. Jadi, kasimpulannyo, dalam falsafah Minang, manyalasaikan sesuatu persoalan bukanlah dengan otot, tapi dengan otak. The man behind the gun, nah, itu istilah urang Inggirihnyo. Kekerasan bukanlah jalan penyelesaian satu-satunya. Sagadang-gadang kabau Mojopaik dilawan jo anak kabau arek manyusu, manang. Dan nan mamanangkannyo adolah taktik, teknik, dan strategi, bukan power. Itu sababnyo ahli silek di nagari awak ko banamokan pandeka, aratinyo pandai aka. Kalau di tampek lain namonyo jagoan, asa katonyo dari jago, ayam gadang. Urang awak indak namuah martabatnyo turun jadi hewan, hewan nan bagak tapi indak bautak. Kalau cakak ka diadang, musti manang. Untuak kalua sabagai pamenang, pakailah pituah. Taimpik di ateh, takuruang di lua, iyokan di urang, lalukan di awak. Licik tu, Mak Datuak? Bukan licik. Itu lihai namonyo. Cadiak. Nan paralu aturan parmainan jan dilangga. Itu sajo. Kalau namuah kito manaliti, dalam wujud seni bangunan lamo, nampak jaleh gambaran kapribadian asli urang awak. Gaya arsitektur rumah gadang banyak bacurito tantang sifat tabiat panguninyo. Sajak dari teknik nan manyimpan rasio kakuatan, taruih kapado panghematan bahan, kaharmonisan komposisi, dan tantu sajo segi kaindahan diutamokan. Kito mulai dari lokasi. Bahari-hari, bahkan baminggu-minggu, urang mandatakan parumahan. Lah samparono data, baru ramuan pakayu dikarek-karek untuak kamudian ditagakkan. Apo maknanyo tu? Kito diaja untuak pandai malatakkan sasuatu pado tampeknyo, di proporsi yang tepat, itu bahaso moderennyo. Kok tagak, tagaklah di nan data, kok bajalan di nan luruih, bakato di nan bana, jujur, objektif, dan bertanggung jawab. Wakatu maramu dalam hutan, urang ndak mamiliah kayu sadang babungo doh. Sabab nanti dima lah jadi rumah ka tabuak-tabuak ulah dek kumbang. Mukasuiknyo hati-hati mamiliah kawan, apo lai mancari pamimpin. Biasonyo nan pangamek buruak laku, nan pasumpah paduto, nan panggaregak pangacuik. Ah, cubo tanyo urang paburu. Kalau bakilek bulu anjiang jarang nan sampai di bangkai. Mamiliah durian jan nan tajam duri, isinyo tipih lamaknyo kurang. Tukang nan ahli ndak parnah mambuang kayu doh. Nan panjang diambiak untuak parang, nan singkek diambiak ka anak janjang. Nan gadang jadi rasuak, nan ketek ka pasak tiang. Nan bulek nyo jadi tunggak, nan tipih ambiak ka papan. Bahkan nan bungkuak pun paralu juo paguno ka kasau laua digonjong. Pendeknyo ndak ado kayu nan balabiah. Jendela rumah rapek dan lapang-lapang. Iko salain dari untuak kasehatan, juo suatu isyarat bahwa urang Minang bapandangan luas, lapang kiro-kiro. Inyo ndak buliah tapandam di lingkuangan dindiang ampek sagi, tapi maninjau jauah ka muko untuak mancari paningkatan hidup, struggle for life. Di bawah pintu nan leba tatagak tanggo tampek turun. Silahkan kalua rumah, pailah ka rantau urang. Tapi jalan salangkah madok suruik, pinang sabatang ka pidoman buyuang pulang isuak. Karatau madang di ulu babuah babungo balun, marantau bujang di ulu di rumah paguno balun. Kalau nak manjadi urang baguno, tinggakan kampuang samantaro. Nanti kalau lah sarek kapalo jo pangalaman, lah panuah dado jo iman, saku jo pitih bagasaknyo, mako pulanglah. Bangun kampuang jo nagari, bina adat jo agamo, ciptakan masyarakat sejahtera di bawah rida Allah. Banyak, banyak sungguah ajaran nan takanduang dalam bantuak jo gaya rumah gadang kamanakan. Alun pulo kito kaji apo maknanyo atau ijuak. Ijuak nan basusun samo maunjua batulang jo lidi saga. Lantainyo lantai palupuah nan pacah indak basibak. Sasaknyo bajalin bakulindan, rangkiang indak bajanjang, kamuniang di suduik laman, pudiang ameh baliak batimba, dan lain sabagainyo, dan lain sabagainyo. Namun, nan penting bana dipahami adolah pendirian dan prinsip dalam hidup. Kalau dikana dipikia-pikia, sabagian besar wilayah Minangkabau talatak di kawasan pagunungan, di dataran tinggi rawan gampo. Tapi jarang rumah gadang nan rabah ulah dek gampo nan mahoyak, malah rumah batu nan sapuak sapah. Apo sababnyo tu? Sabab nan partamo, tunggak-tunggaknyo talatak di sandi batu picak. Kamudian, satiok partamuan kayu dihubuangkan dek punco dalam pamaetan dibantu jo pasak nan guyah makanan tokok. Mako, nyampang di suatu maso datang gampo nan sadaro, nyo tibo hujan nan sadabak mangamuak ribuik dalam badai, mako rumah baguncang hebat dihampeh kakuatan dari lua. Di saat suasana gawat ikolah bamainnyo tunggak di sandi. Inyo tapaso bapindah tagak sasuai jo kandak urang. Tapi alun cukuik kabijaksanaan tunggak sajo manyalamaikkan rumah. Kasado organ rumah gadang musti manari kompak manuruik irama bunyi gandang. Di siko pasak pagunonyo, kinilah punco dimainkan. Tulak ansua mancari arah, elo suruik indak maurak, di nan rumik kito batenggang. Nah, cubo bayangkan, apo nan ka tajadi sakironyo tunggak talamun dalam tanah, jo paku rasuak lakek ka tiang, takabek arek paran ka tunggak. Pandirian nan kaku mambatu, sifat egois kareh kapalo jelas akan marugikan. Oleh sabab itu, di saat-saat tertentu sikap lentur diparalukan. Mesti fleksibel, luas, dan toleransi. Tapi ingek, prinsip ndak buliah dikorbankan. Ha, iko. Walau tagak bapaliang, tatap di tanah nan sabingkah, buliah duduak bakisah-sah di lapiak nan sahalai. Tapi kalau tunggak lah lapeh dari sandi, punco kalua pamaetan, pasak indak paguno lai, alamaik runtuahlah rumah gadang. Sakadar manyasuaikan diri, badayuanglah samo jo aruih. Bahayo manyunsuang aruih, tapi juo usah tabawa anyuik. Silahkan roda baputa manuruik liku lekok jalan. Nan paralu dijago, sumbu usah bapindah. Kok tapaso masuak kandang kambiang, mabebeklah. Tapi jan jadi kambiang. Bagurulah kapado ikan, biapun diamnyo dalam lauik, namun dagiangnyo bapantang asin. Insya Allah, ndak ujan nan tak ka taduah, ndak parang nan tak ka ucok. Batawiklah kiambang bak sambulo, salapeh biduak ka subarang. Angku-angku, dunsanak, dan kamanakan-kamanakan. Untuak malengkapi uraian kami tantang pambantukan pribadi saurang putra Minang, paralu rasonyo kito tinjau agak saketek tauladan nan tasimpan pado parmainan rakyat di Minangkabau. Salah satu parmainan anak mudo nan paliang populer sampai kini adolah bamain alang-alang. Ndak samo jo di daerah lain, di siko alang-alang bukan untuak diadu, tapi batandiang rancak, basigagah, basitagak tali. Biasonyo alang-alang nan lasak akan dijauahi urang. Suatu isyarat bahwa urang awak ndak gemar bacakak. Urang bagak nan mahandalkan buku tangan ndak dapek tampek di tanah Minang. Kok manang sifatnyo samantaro. Nan dicari adolah urang nan pandai mangabek jo tali budi, bukan jo tali badia. Nan merah iyolah sago, nan kuriak iyolah kendi, nan indah iyolah baso, nan baiak iyolah budi. Cubo kito paratikan. Takalo buluah ka dirawik, dipiliah nan basambilu di bawah buku ruehnyo. Aratinyo berprinsip, punyo latar balakang pandirian nan kokoh. Tanpa itu sio-sio manantang angin. Kamudian, lidih diukua samo panjang, ditimbang-timbang samo barek, baru dibantuak kapak-kapaknyo basangkuikkan di batang luruih. Sudah tu dipasang karateh samo tagang, lakek taraju tali tigo dibaok ka tanah lapang. Mako, kalau agak jo agiah ndak satimbang, suok jo kida ndak saukua, taraju senjang sabalah, alamaik alang-alang ndak ka naiak, walau baalah kancang angin. Mukasuiknyo, adil dan jujur. Keadilan dan kejujuran marupokan standar kamanusiaan. Sabalun alang-alang dinaiakkan, pareso tali ujuang pangka. Antah ado kusuik di tangah, mungkin ko buhua nan tak dagok, atau banang tagang salampih. Apo makna? Teliti sabalun mamulai suatu pakarjaan. Adokan checking up dan recek di lapangan. Kok tapaso ka putuih juo, usah karano uleh nan bakicuah, jan dek tali kalua sabalah. Tapi basuo karano Allah, bacarai karano untuang sasa nan indak ado lai. Sarancak-rancak alang-alang, sadareh-dareh angin di ateh, tansano indak dianjuangkan, haram bapantang naiak surang. Mukasuiknyo musti ado deking jo sandaran. Contoh, pangalaman karajo lai, ijazah ado, surek katarangan cukuik. Tapi kalau koneksi ndak ado di bulakang, jan diarok lamaran ka ditarimo urang. Disulo bana jo pitih banyak, umpan abih ikan tak dapek. Ndak picayo? Cubokan. Sasudah alang-alang dinaiakkan, pandai-pandai main di bawah. Tibo angin manggajuju, lualah tali di gumpalan. Kok angin sadang mangandua, puluik-i baliak ka pangka. Tapi kalau angin kancang, tali disentak, putuih. Angin lamah diloro-loro, marauk baliau dalam rimbo. Bijaksana, baco situasi, capek batindak. Saumpamo maadok-i urang bungkuak sajangka. Kok darahnyo sadiang naiak, emosinyo malatuih-latuih, palapeh agak sabanta. Kuasoi diri, tekan parasaan, tapi pandirian usah guyah. Beko, kalau berangnyo lah mulai rado, angoknyo baransua turun, baru tibo giliran awak. Lapeh rem, masuakkan gigi, sudah tu lanyau gas abih-abih. Nan ka diingek, setir ndak buliah dicayahkan. Bahayo. Ha. Katiko malapeh alang-alang, jan lupo mambari ikua panjang. Atau kalau baalang-alang ponggeang, agiah danguang-danguang di kapalonyo. Tansano inyo ndak bababan, mako badannyo ringan di udaro. Puta suok baliang ka kida, tali tarantang di sauanyo, pucuak karambia di sembanyo, tampan kacarai di gumpalan. Baitu juo tabiat manusia ko. Apobilo urang indak punyo tangguang jawab dalam iduik, biasonyo bapikia sakali lancuang malangkah sorong lompatan, awa jo akia nak dikana. Mako, tangguang jawab marupokan alat nan maatur kasaimbangan dalam jiwa, ibarat radiator masin oto. Yakinlah, sanekat-nekat urang ka mangamuak, takana rang gaek lah tuo panyakitan. Amak paja sadang bababan, si buyuang dalam sikola, si upiak baranjak gadih, anak nan ketek sadiang lasak, pasti orong mancabuik pisau. Picayolah. Apo lai tabayang dunsanak mudo marando pulo, kamanakan duo batigo, mamak kanduang ka dapek malu, bako lah sato kanai lacah. Mungkin tibo di bana sakutiko itu juo, takucap manyaru namo Allah. Antah kok gilo dalang jo pasiak, ndak sato kami tantang itu. Sasudah tu, kamanakan, nan paralu bana dijago dalam baalang-alang, Usah diabihkan banang di gumpalan. Iko penting ko. Kok saulah bana parangainyo, lenggang sararak di udaro gilo maukia-ukia langik, tapi banang nan agak tigo lilik tinggakan juo di gumpalan. Iko gunonyo kasera. Mano tahu beko, manyintak angin di ateh, bakisa arah tibo-tibo limbubu mambawo tabang, di sinan kacio bukaknyo. Sakali-kali jangan bakato ciek walaupun hati lah mambatu, sabab indaklah namonyo hati kalau indak barubah-rubah. Picayo ka urang buliah sajo, tapi salekkan raso cimburu. Sabab baalah dek baitu, karano mato paliangan setan lalok sakalok barasian disangko indak ka manga nan jinak mamutuih tali. Untuak itu kami ingekkan pituah urang tuo. Ambeklah tanek-tanek, tapi mahampang jan sampai ka muaro. Anjuangkanlah tinggi-tinggi, tapi mandindiang jan sampai ka langik. Sabuiklah apo nan ka disabuik, tapi bakato usah bakato kadin. Agak-i nan ka pai, pikiakan nan ka tingga. Jalan salangkah madok suruik, itulah namonyo kabijaksanaan. Dalam kamanakan, dalam sungguah hikmah nan tasimpan dalam satiok kakok karajo urang dulu, taga dek awak urang pareso. Mako dek sabab karano itu, mari kito kambangkan nan talipek, kito urak nan tabuhua, dangakan kukuak dalam talua. Ibarat samisa batang kayu kamanakan. Dalam bakulik bapanguba, dalam panguba batareh pulo. Mako kok lai pandai mangubak kulik nan di lua, disisiak panguba nan salampih, di sinan basuo tareh intinyo. Insya Allah, kalau lai rajin baguru ka alam nan takambang, yakinlah, indak ka padam suluah di tangan, indak ka sasek hilang arah, Allah mambimbiang salamonyo. Mudah-mudahan. Dunsanak-dunsanak dan kamanakan pandanga, sudah manjadi kodrat alam bahwa suatu nilai akan barubah. Inyo akan salalu bergerak dari satu titik ke titik lain. Kadang-kadang malantiang jauah dari pangkanyo, ado kalonyo baputa mangitari titik awal, dan acok bana nan baliak pulang ka asalnyo. Baitulah hukum nan balaku dalam tata nilai kabudayaan, dan baitu juo kabudayaan Minang. Pola berpikir, gaya hidup, sistem sosial sacaro basiansua akan bergeser dan senantiaso akan bergeser manuruik prosesnyo sandiri. Nah, kini proses nilai budaya Minang itu sadang balari kancang manuju modernisasi. Nada saluang jo rabab nan lambok mandayu-dayu lah hilang dalam hiruak-pikuaknyo irama rock. Gerak lenggang putri Minang nan terkenal lemah gemulai digantikan oleh gerakan mantap, dinamis, dan serba gagah. Tumbuahlah tari kreasi baru dan tinggalah tari payuang nan feminin. Ilmu bela diri dari Japang labiah mandapek tampek di ati urang, sadangkan silek Minang dirombak ka tari rantak. Karisiak indak laku lai, tali ijuak lah lamo ilang, apo lai kalupak batuang kini palastik nan paguno. Mungkin sajo taun 2000 urang ka malamang jo paralon kamanakan. Tingkah batingkah bunyi alu di saluang batu, laso aia di banda tajun mamuta kincia batuka jo bunyi darun masin eler. Padati lah langka, parian masuak museum, cupak manjadi barang antik. Sampai kapado tabuah musajik pun dipansiunkan oleh mikrofon sabagai hasil teknologi canggih di abad kini. Ya, semuanya tinggal kenangan. Semuanya tinggal renungan. Sayonara buat Minang dengan segala kebekuannya. Dunsanak dan kamanakan. Apo nan tadinyo dipandang elok, hari kini lah kurang elok. Barisuak makin tak elok, mungkin nanti batambah buruak. Atau barangkali juo akan barulang manjadi elok, saumpamo barulangnyo model galembong manjadi sarawa gadih kota. Mungkin, dan itu serba mungkin. Sabagai makhluk budaya nan tagak di garis edar modernisasi, kito sato taseret. Dan kalau ndak namuah pai, tinggalah surang. Ambo, anda, kito, bahkan siapo pun urangnyo musti kanai elo, satidak-tidaknyo taguncang mati di dalam karaguan. Sacaro sportif diakui bahwa kito kini sadang di simpang karaguan, kito barado di jalur transisi. Sikon ikolah nan manyababkan kito kadang-kadang manjadi munafik. Cubo liek. Kito mambangga-banggakan rumah bagonjong. Di mano-mano bagonjong. Sajak dari gapura gerbang desa, taruih kapado kantua-kantua pamarentah dan swasta, hotel dan restoran, sampai pun garobak sate bagonjong. Tapi dima urang kini nan mambangun rumah bagonjong untuak tampek tingga? Dima? Bahkan nan basuo, rumah gadang lamo diruntuah baganti jo rumah batu. Kenyataan, kan? Di kalangan masyarakat moderen kini nangko, kito tamui babarapo sikap sumbang urang awak taradok doktrin adat. Sikap nan musti dipertimbangkan kembali. Antaro lain, ado sakalompok urang. Golongan iko nampaknyo ahli dalam adat. Pangatahuannyo dalam, papatahnyo lancar, panjabarannyo padek. Pidato pasambahan bak aia ilia, isi tambo apa di muncuang. Adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, mukasuiknyo macam ko. Nan itu bak nangko, nan iko bak itu. Kalau didebat namuah batagang urek lihia, dan inyo musti manang. Tapi kalau dibawo ka forum resmi, baliau anggan. Buliah baraja, tapi barukun basyaraik, batando barupo. Sadiokan bareh sacupak, pisau sabilah, bakain baayam itam, dan lain sabagainyo. Kasudahannyo timbul kesan di nan mudo-mudo, kalau mamak kito ko sampilik, cekek. Kesan nan manimbuakan antipati samo sakali. Taroklah, karano itu haknyo. Tapi nan marusak bana, iyolah ndak nampaknyo kabasaran adat di pribadi urang cadiak pandai. Tutua kato, perilaku, karenah, dan galagatnyo manyimpang jauah dari falsafah adat nan luhur. Ndak sinkron antaro perkataan dan perbuatan. Samo jo Tuan Sudong Ogranye, ulama Belando. Baliau alim, tapi imannyo kosong, amalnyo ampuh. Baliau rusak dan marusak, hilanglah citra Minang di medan pergaulan umum. Tu ciek tu. Ado pulo suaro ekstrim nan murtad. Kabanyakan dari kalompok intelektual. Katonyo macam ko, "Untuak apo Minang? Untuak apo adat-adatan? Toh kito lah malebur dalam satu wadah kesatuan nasional. Kito hanyo loyal ka undang-undang, bukan kapado aturan-aturan relatif primitif. Kampuang halaman bukan hanyo sabateh ombak nan badabua ka sikilang aia bangih, atau antaro durian di takuak rajo ka sialang balantak basi, tapi antaro Sabang jo Maroke. Ho. Saluruah suku-suku di Indonesia ko samo, kabudayaannyo samo, kito samo-samo banauang di bawah Garuda Pancasila." Namun, baliau ndak barani mahapuih sabagian kalimat di kaki buruang Garuda tu. Cubo rubah Bhinneka Tunggal Ika manjadi ika sajo nan aratinyo satu. Untuak apo bhinneka cantumkan? Barangkali inyo lupo bahwa bhinneka nan balain-lain itulah nan dituangkan manjadi ciek. Pengertian Bhinneka Tunggal Ika adolah yang banyak disatukan yang satu dari yang banyak dengan tidak menghilangkan identitas masing-masing. Begitu kan, Om? Salah kaprah dalam pemahaman. Kemudian, ado pulo nan sok ulama. Beliau bapitua, "Doso gadang mantaati ajaran adat. Adat itu buatan urang musyrik, urang-urang Hindu dahulunyo. Sabagai muslim, kito hanyo wajib bapedoman kapado Al-Quran, kitab nan mangandung peraturan hidup dan kehidupan umat. Tinggakan adat kalau ndak namuah manjadi kapia." Kebetulan ado seorang remaja nan batanyo ka Buya ko. Ha, tanyonyo, "Jadi, manuruik pandapek ang, urang Minangkabau ko lah kapia sadoalahnyo?" Wah, baliau berang bukan main. Nan dibangihkannyo dek karano dipawa ang tadi. "Ambo ko lah tuo dan ambo bagala, tau ang," katonyo. Baliau ndak manyadari bahwa waang itu aratinyo Anda dalam bahasa Indonesia dan anta dalam bahasa Arab. Ndak patuik sabananyo berang tu. Dan gala itu tak lain dari panggilan kehormatan manuruik adat, bukan dari agamo tu sutan manyutan tu. Ya ndak? Sesuatu yang lucu memang, tapi lucu nan tidak menggalakkan. Batangnyo dirambah-rambah, buahnyo disapah-sapah. Kemudian, basuo pulo dalam masyarakat awak urang-urang nan fanatik buto kapado Minang. Jadi, kabalikan dari nan tadi tu, bahwa seluruh tata krama, norma-norma, hukum, dan apo sajo nan digarihkan adat adolah sesuatu nan tak buliah dibandiang, sesuatu nan mutlak. Siapo mambantah ka kanai kutuak biso kawi, kateh ndak bapucuak, ka bawah ndak baurek, di tangah dilariak kumbang, atau ka bukik ndak dapek angin, ka lurah ndak dapek aia, ka padang ndak dapek rumpuik, bagantuang indak batali, bapaku di awang-awang. Pendeknyo, asa dikatokan adat lah iyo tu, turuik-i. Usah masih banyak tanyo, karajokan sajo. Kalau ado parlawanan adat jo syarak dalam hukum, mako tinggakan syarak, pakai adat. Alua agamo ndak dituruik kalau ndak dimakan patuik. Itu sababnyo mereka perai sumbayang luhua karano sambah manyambah sudah. Barapo banyak hak anak yatim diperkosa? Peninggalan almarhum ayahnyo dibarikan ka kamanakan, karano pusako turun dari mamak ka kamanakan, bukan dari ayah kapado anak. Tidak peduli, peraturan apo pun disanggah demi tagaknyo adat di nagari. Ruponyo bagi golongan ko, syarak ko basandi adat, bukan adat basandi syarak. Naudzubillah min zalik. Kabaliakan dari nan tadi, basuo pulo rombongan adat fobia. Mukasuiknyo adat fobia ko iyolah alergi kapado sagalo nan babaun Minang dengan alasan nan kurang jaleh. Mereka bapandapek, indak ciek je nan ka elok dek urang awak ko doh. Aturan adatnyo adolah ajaran lapuak paninggalan zaman baolak, sistem matrilineal produk manusia-manusia primitif, hukum parkawinannyo biadab, pusako tinggi mamparkosa hak laki-laki, upacara seremoninyo batele-tele, urang awak susah diatur, sombong, egois, usil, sampilik, dan lain sabagainyo nan barsifat negatif. Hal-hal ikolah nan manyababkan mereka malu jadi urang Minang. Di parantauan awak samo awak mangecek jo caro urang, walau lidah Padang jaleh jo. Siapa bilang gua orang Padang? Ndak ada saja itu, aku ni orang Indonesia ni. Oh, parah. Rumah ranggaik ang lah runtuah di kampuang tu. Ditembak patuih ang baru tahu, ndak aku raso awak. Kadang-kadang, mereka ado juo nan balinduang di baliak namo. Mako, batukalah Suardin ka Suwarno. Ado gadih tetangga ambo nan takuik bana katahuannyo urang awak. Namonyo gagah, Dian Permatasari. Deh, Dian pulo yo. Paja ko mangaku urang Manado. Padohal ambo tahu bana namo aslinyo. Namonyo Rosdiana ko paja ko. Si Rosdiana ko anak Sutan Parmato, mandehnyo Saripah. Kini Dian Permatasari. Guli cubadak sosoknyo. Tapi aneh bin ajaib. Jan cubo-cubo mangatokan mereka ko ndak baradaik, namo mambunuah. Sabananyo di ati keteknyo tatap mancintoi Minang. Kalau PSP main di Senayan, nyo tagak di Padang walaupun kalah. Kawinnyo ndak basuntiang dan di kamarnyo tagantuang almanak bagambar Ngare Sianok. Mereka mengagumi Minang dengan segala keagungannya. Benci tapi rindu. Itulah kriteria nan paliang cocok untuak si Padang macam iko. Kasian. Nah, iko nan tarakhir walau bukan nan paling akhir. Kini urang barabuik jo gala datuak. Ka kampuang pulang baondoh baralek bagadang-gadang mambuang dana bajuta-juta. Diundang pejabat, dihadirkan wartawan. Mahujan blif tukang foto, baitu pun kamera syuting film video. Pakaiannyo jan dikatokan lai, lagaknyo Allahu Rabi mangalahkan Pangeran Charles dari Inggris. Lady Di-nyo pun banobatkan jadi bundo kanduang. Tapi, apo nan tajadi sasudah lapiak baguluang kamanakan? Sudah lapiak baguluang kamanakan. Tanpa batingga bapailah jo urang kampuang. Sabalun dikatahuinyo lantak supadan pusako tinggi, kenal pun alun jo anak buah rombo rakyatnyo, baliau lah cigin naiak sedan manuju ranah parantauan. Tinggalah Minangkabau dilampok kabuik roda oto. Tapana anak kamanakan mancaliak pangulu pai, antah pabilo ka pulangnyo. Apo sabananyo nan dicari baliau ko? Tuah, kamagahan dan gengsi, lain tidak. Hanyo sabagai palangkap dari titelnyo nan balirik di ujuang di pangka namo, atau sakadar manunjuakkan kapado koleganyo dari Jawa bahwa baliau juo katurunan badarah biru bangsawan tinggi dari Minang. Syukur-syukur sajo kalau datuak kito ko lai maliek maengong warganyo di parantauan. Tapi jangankan baliau ka batandang, ditandangi pun susah. Alun ka maampia ka rumahnyo, anjiang di paga lah manyalak. Pambantu mancogok di baliak kaco sambia basorak, "Nggak terima tamu, bapak lagi tidur." Oh, nasib. Diundang mambakatokan kampuang, baliau sibuk, seminar lokakarya. Nak babincang-bincang soal adat, jan diarok. Jangankan ka manyalidiki tamu, baso awak pun baliau ndak abih. Keceknyo baiyu-iyu, imbauannyo papi atau om, bukan inyiak sabagai lazimnyo ka pangulu. Gawat, gawat. Lah leso padi dek balam kamanakan. Dunsanak kamanakan para pandangar, dari saluruh kapincangan-kapincangan nan kito kutipkan tadi, Nan manyababkan rapuahnyo kapribadian sahinggo manjurus kapado kamunafikan hanyo barsumber dari satu faktor tunggal, yaitu ketidaktahuan kito tantang falsafah adat Minang sacaro utuh. Atau memang ndak namuah tahu samo sakali. Itu sajo. Adolah sangat ironis, kalau kito ndak sampai kenal dengan sasuatu nan kito miliki. Macam mano pun kito punyo gaya hidup sandiri, punyo kapribadian sandiri, sabagaimano urang lain punyo caro surang-surang. Mako, seyogianyolah bungo daerah kito lambuak dalam mamperindah taman kebersamaan nasional. Di siko tuahnyo bangsa Indonesia. Sabagai warga Minang, kito tatap barado dalam orbit peredaran budaya adat. Oleh sebab itu, mari kito kaji. Atau mari dikaji ulang falsafah nan tasimpan dalam endapan ajaran adat itu, sahinggo kito manjadi insan-insan budaya nan konsekuen, nan indak munafik, tapi juo indak fanatik. Pado pokoknyo, adat adolah hasil konsensus nan diundangkan. Adat tak lain dari kumpulan arsip kaputusan mufakat nan babuah sintak, buliah dipalungga, buliah dipaharek. Terkecuali hukum-hukum Allah nan absolut, nan babuah mati indak bisa diago-ago. Adolah hak kito basamo untuak manseleksi poin-poin nan tak sasuai jo zaman. Kitolah nan ka mancuci, mambarasiahkan. Kito nan ka manajin, manareka, sahinggo kain manjadi babaliak baru. Dan inyo akan baru taruih, indak ka usang-usang, salamo kito namuah mamakainyo. Itulah nan dimukasuik, kain dipakai usang, adat dipakai baru. Mari kito tinjau basamo-samo. Kito rubah, kito pugar, usang-usang dibarui, lapuak-lapuak dikajangi. Dan tantu sajo manuruik prosedur nan balaku, yaitu musyawarah dan mufakat. Baampah lapiak balayua daun, baiyo-iyo jo mamak, batido-tido jo kamanakan, mancari bulek nan sagolong, picak nan satapiak. Kalau lah saalun, lah sapatuik, lah sapandang sakiro-kiro, lah saangkek sajenjengan, satanai salatakkan, indak ado lai murai ka bakicau, rantiang ka badatiak, baru di sinan cupak kito papek. Barubahlah kini tapian di aia gadang lah hanyuik dari hulu. Aia gadang itu adolah kato mufakat. Mako nyatolah kini, bahwa kito ndak buliah mantafsirkan sacaro harfiah papatah nan mangatokan, "Adat nan tak lakang dek paneh, nan tak lapuak dek ujan." Kalimat itu bukanlah mamfatwakan adat itu kaku, mutlak, indak barubah. Bukan, bukan itu mukasuiknyo. Tapi sabaliaknyo. Nan lakang ditimpo paneh, nan lapuak dirandam ujan adolah banda mati. Batu manjadi ratak dek paneh, bahkan pacah-pacah karano parubahan cuaca. Konon lai pulo tunggua mati di tangah padang. Tapi kayu tagak, kayu iduik nan rimbun rampak, indak ka lakang-lakang walau baalah paneh ari, dan indak ka lapuak-lapuak salabih apo pun ujan turun, antah kok bumi lah balipek. Apo sabab? Karano inyo hidup. Jadi, sabagai kabudayaan, adat Minang itu hidup. Sasuatu nan hidup akan bergerak seirama dengan gerak perubahan lingkungannyo. Nah, kok iyo adat lah diciciakan maso, nan ma nan jangga? Adat awak buruak baa buruaknyo? Tantang dima rusaknyo, apo nan ka dibarui? Kok aia karuah ka ilia, dima kok gajah manuju barang? Cubo diusua, dipareso, ditapak jalan ka ulu, antah pamatang nan lah taban. Atau mungkin juo dikatokan paja ndak panggalak, awak manjujai nan tak pandai. Oh, ka dikatokan adat kito rancak, tunggu, baa rancaknyo. Mungkin dek silau kilek kaco, disangko intan bakarang, diuji ditulak tukang. Lai indak ka takicuah, alah yakin bana indak ka manyasa. Kamanakan-kamanakan sidang pandanga. Dalam manarimo ajaran syarak, kito basifat sami'na wa ata'na, didanga, kamudian dikarajokan. Tapi dalam manarimo ajaran adat, tarimo dulu jo kato antah. Sasudah didanga, diinokkan, ditimbang, dibandiang-bandiang, disimak, dikaji-kaji. Musti ditampi, diindang tareh, dipiliah atah ciek-ciek, basisiah bareh jo dadak, di sinanlah baru dilapatkan kato iyo atau kato indak. Silahkan maangguak atau manggeleng, silahkan manilai, karena itu adalah hak asasi Anda yang tak bisa diganggu-gugat. Jadilah, angku-angku dan dunsanak-dunsanak pandanga, dek pita baguluang taruih kueh, dek maso baputa juo. Ruponyo, ibaraik bajalan lah nak tibo di parantian, bakato lah nak sampai bakasudahan, wakatu juo nan mamisahkan. Hanyo itulah sajo nan dapek kami hidangkan dalam kasempatan caramah kini nangko. Semoga apo-apo nan kami sampaikan tadi baguno dek urang nan mandanga, bamanfaat dek ambo nan manyampaikan. Sakadar itulah sumbangsih kami, ka tando cinto jo dunsanak ka ganti pambaleh kasiah tanah Minang nan manggadangkan. Insya Allah, akan kami susulkan sambuangannyo pado produksi nan ka datang. Mudah-mudahan. Akhirnyo, sabagai panutup, tarimolah salam dari Balerong. Banyak siriah di tangah balai, sakitu sajo di carano. Banyak urang nan cadiak pandai, sakitu sajo dari ambo. Talabiah takurang dimohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Partamo sakali, kito basyukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahwa sasungguahnyo, dengan gerak dan izin-Nyo juolah kito dapek basuo baliak malalui kaset caramah adat seri kaduo ko, nan bajudul Kepribadian Minang. Alhamdulillah. Kemudian, salawat dan salam kiranya dilimpahkan kepada pemimpin besar kito Muhammad bin Abdillah, seorang yatim piatu dengan seribu keprihatinan, panuntun umat dari alam dunia nan fana kapado darul akhirah nan abadi tiado bateh. Salanjuiknyo, salam sejahtera kapado angku-angku, ibu-ibu, dunsanak-dunsanak, dan anak kamanakan para panggemar Balerong di mano pun suaro kami dapek ditarimo. Kapado paduka sakalianlah kami antakan ceramah sederhana ko dengan harapan, semoga perbincangan kito tantang adat Minangkabau dengan seluruh pantulannyo akan dapek marupokan saranggeh ujuang rantiang kayu dalam gemuruahnyo gajolak ati pambangunan di bumi Indonesia tercinta ko. Mudah-mudahan ado juo manfaatnyo. Adapun kemudian daripado itu, pado ceramah kaset nan lalu, lah kito cubo mantarjemahkan isyarat-isyarat nan tasimpan dalam tutua bahaso sabagai alat komunikasi langsung. Baitu juo hikmah nan tasirek pado teknik konstruksi rumah gadang. Dan saketek disingkokkan pulo perbedaan dasar antaro silek awak jo seni bela diri urang lain. Baitu pun falsafah bamain alang-alang. Agaknyo, paninggalan-paninggalan budaya nan berbentuk non benda itu lah bacurito panjang tantang kapribadian Minang tempo dulu, sahinggo baunnyo semerbak sampai malintasi daerah perbatasan. Labiah jauah kito manampak, seolah-olah lukisan tadi sangajo diabadikan sabagai contoh jo tuladan kapado anak cucunyo, kapado kito dan katurunan sunduik-basunduik, untuak manjadikannyo landasan sikap dalam hidup bermasyarakat. Namun kito manyadari, bahwa nanti di suatu maso, urang indak lai ka manyukoi gaya bahasa klasik nan kurang komunikatif. Mungkin isuak rumah gadang hanyo akan ditamui di Taman Mini Indonesia Indah atau di Kabun Bungo Bukittinggi. Jurus-jurus silek Minang nan unik tingga sabagai gambar-gambar mati dalam curito komik. Dan kalau ado urang nan baminat manyusun karya tulis tantang Minangkabau, silahkan datang ke Perpustakaan Leiden di Eropa. Catatannyo tasimpan di deretan buku-buku tantang Mesir kuno, tantang kota Memphis dan Thebe nan tenggelam, juo tantang binatang-binatang purba nan lah punah dari permukaan bumi. Apo buliah buat? Roda sejarah memang ndak dapek ditahani jo tapak tangan. Hilanglah nan ma nan ka ilang. Biakan hanyuik nan tarapuang, tapi roh adat musti dipertahankan. Apabilo padam kapribadian Minang, badantanglah lonceng kamatian Minangkabau. Tinggalah Sumatera Barat sabagai sarang nan pernah bapauni dahulunyo. Dengan kato lain, anak-anak kito isuak ndak berhak lai mandakwakan diri sabagai urang Minang. Tapi saya anak Indonesia kelahiran Sumatera bagian Barat. Kenapo baitu? Sabab hakikat Minang itu bukanlah hasil seni, bukan wilayah, dan juo bukan keturunan. Inyo adolah berbentuk kultur, peradaban, sikap hidup nan mamantul dari doktrin adat itu sendiri. Ya, tergantunglah kapado generasi kito kini. Apokoh tungkek estafet itu akan ditaruihkan atau ka dilipek sampai di siko? Apo kito basadio manjadi angkatan pengkhianat nan manggelapkan amanah? Apo kito lah siap manarimo caci maki sumpah sarapah di balakang hari? Apo kito relakan adat dikubua samantaro kito malestarikan kahidupan gajah, harimau, sampai biawak sakalipun? Jawabannyo ado dalam dado kito surang-surang. Angku-angku dunsanak pandanga, pado kasempatan ceramah kini nangko, izinkanlah kami malanjuikkan mambaco bahaso-bahaso sandi dalam wujud kreativitas urang Minang. Kito piliah nan taserak, kito rangkai, kamudian dikonfigurasikan manjadi suatu bentuk nan bisa dicaliak sacaro konkret. Adapun objek nan kami piliahkan iyolah fungsi surau sabagai sarana pendidikan formal dan informal, dan latar belakang tradisi marantau bagi urang Minang. Nah, baiaklah. Dek utang bahansua mangko lansai, kato basabuik mangko dapek, akan kito masuak sajo kapado pokok perbincangan. Didulang sadulang lai, pandulang ameh bangkaulu, diulang saulang lai, panyambuang kaset nan dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Sasuai dengan kodratnya, laki-laki dilahiakan dengan bangun tubuah nan kuat kokoh, dengan nyali keberanian nan tinggi, dan bapikia labiah rasional dibandiangkan dengan kaum wanita. Barangkali dengan sagalo kalabihannyo itulah timbua naluri ingin mamimpin, mambarikan parlindungan kapado wanita nan memang mambutuhkan. Kamudian, manyusul hak dan kawajiban antaro kaduo balah pihak, sarato pambagian tugas nan tapisah manuruik kadudukan masing-masing. Sajak manusia tingga di guo-guo, sampai kapado manganal paradaban, bahkan taruih ka zaman teknologi kini nangko, ruponyo pambagian wewenang itu masih tampak nyato, walau bateh dan versinyo mangalami parubahan-parubahan. Sakalipun akhirnyo pihak wanita manginginkan parsamaan hak, nan sabagian lah dicapainyo, tapi mustahil malawan kodrat, sabab kodrat itu hadir tanpa diminta dan tanpa dituntuik. Itu sababnyo parjuangan emansipasi kadang-kadang taraso tidak adil, karano wanita ndak pernah manuntuik parsamaan kawajiban. Akan pincanglah jalannyo masyarakat, sakironyo hak disamokan, sadangkan kawajiban ndak saimbang. Dalam konteks iko, Minangkabau manganut kaidah tersendiri, yaitu mambarikan saluruh apo nan manjadi hak-hak wanita sasuai dengan kodratnyo pulo. Hak perlindungan keamanan, hak pelayanan ekonomi, kedudukan sosial, dan lain sabagainyo, nan kasadonyo itu lah lamo dimiliki wanita Minang. Oleh sebab itu, tokoh-tokoh wanita nan mangobarkan perang emansipasi ndak pernah muncul di tanah Minang, karano memang tidak dibutuhkan. Untuak apo manuntuik sasuatu nan lah ado dalam ganggamannyo? Adat nan marupokan paraturan tertinggi dalam masyarakat terlalu banyak mambarikan fasilitas dan subsidi kapado wanita. Rumah gadang sacaro gratis disuruah tunggu, indak ka manyeo, indak ka mangontrak. Saluruh hasil harato pusako, makanlah, minumlah, pakailah. Nak basuami dilamarkan sampai pun katurunan manuruik garis kaibuan. Kurang apo lai wanita di tanah baradat ko? Hanyo satu nan tak pernah lapeh dari tangan, yaitu kekuasaan. Walaupun kadang-kadang urang laki-laki sampai mangalah ka rantau urang demi kasajahteraan dunsanak kamanakan, namun kato putuih ado di tangan mamak. Wanita Minang tidak mengatur, tapi diatur. Mereka hanyo punyo hak pakai, bukan memiliki. Biapun kunci ado di pinggang, tapi rangkiang indak ka dibukak ateh parentah siapo pun, kecuali suruhan mamak. Sabaliaknyo, mantang-mantang punyo kuaso, seorang mamak ndak buliah salaluaso maambiak padi sabalun ado persasuaian dari bundo. Urang padusi ndak berhak jadi penghulu. Namun penghulu alun ka tagak kalau para bundo kanduang sapakaik indak manarimo. baitu sapanjang adaik di pusako. Takalo Cindua Mato dihadapkan sabagai tardakwa karano manculiak Puti Bungsu dari Sungai Ngiang, saharusnyo Bundo Kanduang salaku kapalo pamarintahan barhak mambarikan kato hukum. Tapi kasus palanggaran adat itu diadili oleh Basa Ampek Balai, lembaga yudikatif nan sadonyo tardiri dari laki-laki, nan tantu sajo ateh restu dan partimbangan Sang Ratu Bundo Kanduang. Nah, angku-angku dunsanak pandanga, dari keseimbangan hak dan kewajiban itulah terciptanyo kerukunan dalam masyarakat Minangkabau. Kemudian, angku-angku akan kami ajak manyelusuri radius kewajiban seorang laki-laki dalam keluarga, baitu pun dalam masyarakat kampuang dan nagari. Pado pokoknyo, seorang laki-laki di Minangkabau mampunyoi fungsi rangkap, fungsi nan mangakibatkan tumbuahnyo ampek tangguang jawab dalam wewenang nan berbeda. Partamo, fungsi ayah sabagai baban langsung dari hukum Islam, bahwa ayah mamikua tangguang jawab panuah kapado istri dan anak-anaknyo, nan maliputi tangguang jawab lahia dan tangguang jawab batin. Sandang, pangan, parumahan, pandidikan, dan kasajahteraan kaluarga sasuai dengan kabutuhan. Inyo wajib malaksanakan tugas-tugas kabapakannyo sampai mahanta anak-anak dewasa, nan padusi sampai basuami, nan laki-laki sampai mampu iduik mandiri. Di sampiang fungsi ayah, juo fungsi mamak sabagai pangamalan dari ajaran adat. Mamak punyo tangguang jawab moral mamimpin anggota kaumnyo sapanjang bateh-bateh nan tagarih di pusako. Mamak akan manurukokan sawah, mambukakkan hutan paladangan, mambangunkan rumah gadang, kamudian mangatur pamakaiannyo. Dalam hal iko, baliau bukan bakarajo surang, akan tatapi dilaksanakan sacaro bagotong royong antaro saluruh mamak-mamak dalam kaum nan sifatnyo insidentil. Sedangkan tugas-tugas mamak sacaro pribadi adolah mangatur hal-hal nan bukan material. Saumpamo manjago karukunan rumah gadang nan panguninyo tardiri dari babarapo unit kaluarga. Katokanlah mamak barfungsi sabagai koordinator rumah gadang nan batangguang jawab kalua dan ka dalam. Seandainyo ayah dari kamanakan-kamanakannyo atau urang sumando indak mampu mambari nafkah kaluarga disababkan sakik, disababkan lamah atau bacarai umpamonyo, mako fungsi ayah diambil alih oleh mamak. Dunsanak kamanakan ndak ka talantar, biayanyo dari harato pusako dan mamak-mamak akan manggarapkan sawah sacaro kolektif. Dengan itu bararti tasadio duo figur panyalamat dalam satu kaluarga, yaitu ayah dan mamak. Kalaupun salah satu tidak berfungsi, masih ado fungsional lain, sahinggo jaminan kahidupannyo mutlak tapanuahi, bia kahidupan material ataupun kahidupan spiritual. Itu sababnyo ndak pernah tadanga ratapan anak yatim di tanah Minang. Anak piatu nan kamatian mandeh ndak ka mandarita di tangan ibu tiri, sabab si anak akan diasuah di rumah gadang oleh padusi-padusi dalam kaumnyo. Nah, dunsanak kamanakan pandanga. Kalau tadi ado duo peran nan dimainkan saurang laki-laki di Minangkabau, yaitu peran ayah dari hukum Islam dan peran mamak dari hukum adat, mako ado satu peran lain nan basumber dari undang, yaitu tuntutan kawajiban kapado masyarakat lingkungannyo. Satiok urang musti berpartisipasi taradok masyarakat kampuang di manyo tingga. Mamaliaro karukunan basamo sabagai satu kasatuan warga dalam wilayah jorong atau desa. Mambangun sarana-sarana jalan, irigasi, pandidikan, rumah ibadah, sekolah, dan apo sajo kabutuhan nan barsifat umum. Elok rumah dek tungganai, elok kampuang dek urang tuo, elok nagari dek pangulu. Nah, urang tuo nan dimukasuik di siko adolah kapalo desa, nan stafnyo adolah mamak-mamak di rumah gadang tadi. Di tangan merekalah talataknyo karukunan dan katartiban masyarakat kampuang. Tapi, alah ko salasai tugas dengan tigo tuntutan kawajiban tadi? Alun. Alun lai. Masih ado ciek lai nan ka dikakok. Apo tu? Yaitu wilayah nan labiah luas, iyolah nagari. Nagari nan kalau kito jabarkan labiah luas lai, yaitu negara. Seluruh potensi harus dikerahkan. Apo nan ado didermabaktikan untuak nagari atau untuak negara. Iyo dana, iyo tanago, pikiran, waktu, dan lain sebagainyo, dan lain sebagainyo. Pendeknyo, indak satu pun urang nan bebas dari tugas-tugas kenagarian. Bajalan mairiang, bayua maisi, patah batungkek, buto bairik, sadonyo musti talibat. Tantu sajo sabateh kamampuan surang-surang. Angku-angku dunsanak pandanga, kaampek poin tangguang jawab tadi termaktub dalam sabuah pantun papatah nan babunyi sabagai barikuik. Kaluak paku asam balimbiang, timpuruang lenggang-lenggangkan, dibaok nak rang saruaso. Anak dipangku kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan, ditenggang nagari jan binaso. Anak dipangku. Dalam arti harfiahnyo, si anak manyatu jo diri ayahnyo sacaro tunggal. Kok lari tabao lari, kok jatuah samo taraok. Patah sayok batungkek paruah, nan anak digungguang juo, antah kok tanah lah tasirah, itu bak kato urang nan tingga. Maknanyo tangguang jawab mutlak jo Tuhan batumbuah tapak. Kemudian, di sampiang mamangku anak, kamanakan dibimbiang pulo. Mambimbiang adolah manuntun tangan urang sambia bajalan. Mukasuiknyo maarahkan ka nan baiak, mambawo ka nan bana, manunjuakkan dima lawik nan sati, rantau nan batuah. Nanti, kalau lah tibo di jalan data, kabuik tarang, hujan lah taduah, mako kamanakan dilapeh-lapehkan. Disuruah malangkah surang, diiriangkan dari bulakang, dibari pituah dari jauah. Barangkali sistem iko ado parsamaannyo dengan semboyan pendidikan nasional kito, yaitu Tut Wuri Handayani. Kini anak lah dipangku, kamanakan lah dibimbiang, mako urang kampuang pun dipatenggangkan. Tenggang adolah kato-kato Minang nan lah di-Indonesiakan. Manuruik arti aslinyo, iyolah kiro-kiro samo jo usaho, perbuatan, atau karya macam tu. Indak dapek batenggang, aratinyo buntu sagalo usaho. Mampatenggangkan, mambantu, mananggulangi. Tenggang raso pangartiannyo toleransi. Urang kampuang dipatenggangkan, yaitu usah nak iduik surang. Ciptakan pemerataan sosial. Hilangkan gap antaro si kayo jo si miskin supayo jan timbua keresahan. Keresahan nan manjadi pangka bala gangguan Kamtibmas. Kok tumbuah aua di lereng, agak i tabiang jan nyo runtuah, bukik jan sampai kapanesan, agiah lalu aia nak tajun. Usah bak sudu-sudu di tapi jalan. Dijambo kanai miangnyo, dijuluak kanai gatahnyo, dipanjek kanai durinyo, kasudahannyo diparun dek urang lalu. Nah, baa pulo caronyo manenggang nagari jan binaso? Tanah sabingkah lah bapunyo, rumpuik sahalai lah bamiliak, tapi malu nan alun babagi. Rimbo dipancang untuak parak, rawang dipetak untuak sawah, tapian lah bauntuak, pandam lah batantu, tapi raso kapantingan basamo punyo urang sanagari. Caro basuku tagak di suku, caro banagari tagak di nagari. Kok malu di ateh, hino di baruah, takajuik di mudiak, tagamang di ilia, mamak di pintu utang, kamanakan di pintu bayia. Oleh sebab itu, indaklah mudah manjadi urang Minang ko. Sulik. Tangguang jawabnyo luas dan rumik. Babannyo barek gayuik bagayuik, kapalo sarek bajunjuangan, bahu barisi kaduonyo, suok kida manjinjiang pulo. Tapi, itulah resiko sabagai pamimpin. Pamimpin nan ka ditanyo tantang kapamimpinannyo, ditanyo dek manusia nan dipimpin, ditanyo dek Allah nan mambarikan pimpinan. Sadonyo musti dipartanggungjawabkan, kini ataupun isuak. Para pandanga nan kami hormati, banyak urang nan bapandapek, dan kadang-kadang ado juo kaluhan dari dalam, bahwa urang laki-laki di Minangkabau talampau dibarek-i baban, sahinggo timbua ucapan sinis nan mangatokan laki-laki dijajah wanita. Atau ado nan baibo ati, samalang-malang nasib urang adolah nasib laki-laki di tanah Minang. Tak ubahnyo bak buruh kontrak di tanah Deli. Sapanjang iduiknyo disumbangkan untuak parusahaan, sadangkan miliak pribadinyo ditiadokan. Diramunyo kayu ka rimbo, dialahnyo batuang jo anau, Mako, tagaklah rumah gadang Gajah Maharam nan salanja kudo balari, sapakiak budak maimbau, salayok gubin malayang. Salasai rumah dibangun, mako antrilah kamanakan ka biliaknyo surang-surang. Sadangkan bagi si mamak nan bajariah ndak ado lantai nan balabiah. Baliau baganjua turun ka janjang manuju rumah Amak Paja. Tibo di rumah anak raso manompang, sabab awak tingga di pusako urang, kadudukan sabagai tamu ndak dapek bak kato surang. Bajalan manapi-napi, malangkah maagak-agak, kok rapek mamak rumah lah urang pulang. Maklumlah awak urang sumando. Urang sumando nan baabu di ateh tunggua. Nyampang tibo hujan sadabak, nyo datang angin sadarok, bakikih Sutan Tabang Ambua. Iyo kok rago tulang lai kuaik, saku kok lai sadiang boneh, badarai galak mintuo. Tibo masonyo daun rogek batang lah condong, tampuak indak bagatah lai, mako diguluang baju dipabunta, maretek kaki turun janjang, ka surau juo kasudahannyo. Di pangkua sawah kamanakan, di lambuak tanaman kareh, di tuga tanaman mudo, nan dapek anyo makan di dangau, asianyo pantang dibawo pulang, sabab itu pusako tinggi tacalo bana dalam adat. Batanam di sawah anak, baladang di parak bini, tibo mamak dibagi-bagi, sabab harato pusako urang, kasudahannyo ka lapau dimakan kanyang. Mako kasimpulannyo, urang laki-laki Minangkabau hiduik tak bamiliak. Hubungan jo anak indak akrab, tabateh jo dindiang adat. Harago dirinyo hilang, status sosialnyo kabua, dan inyo iduik tanpa harapan dan tanpa jaminan hari tuo. Nah, untuak mangambalikan harkat kamanusiaannyo itulah mangko inyo marantau jauah, kawin jo padusi urang lain. Di nagari urang inyo manamukan kambali miliaknyo nan lah hilang. Inyo mambangun rumah tanggo nan dirinyo sandiri jadi tuan. Nyo mancari jo badan surang, ndak ado urang ka managuanyo, ndak ado urang ka mangumando. Nyo makan baranak-anak, indak mintuo ka maupek atau pambayan ka manyindia. Di rantau ndak ado dunsanak ka mausiak, ndak ado kamanakan ka manggaduah, kok tibo mamak jadi tamu. Nyo iduik bebas tanpa baso-basi, tanpa kato pamanih nan mamuakkan. Di sikolah baru taraso jadi urang. Jadi, pado hakikatnyo, urang Minang marantau adolah palarian. Marantau sabagai parnyataan protes taradok struktur adat, sistem masyarakat nan senjang panuah kamunafikan. Marantau adolah manifestasi dari pambarontakan dingin kapado aturan kaku, aturan nan dirinyo sandiri indak mampu marubahnyo dari dalam. Kini timbua partanyaan. Iyo baitu. Ha, iko kaji ya. Batua ko urang awak marantau adolah hijrah dari masyarakat jahiliah ka masyarakat paradaban? Iyo koh urang Minang maranyuak pai marantau ulah dijajok di nagari? Kalau kami ka manjawab partanyaan ko, mako kami mangatokan indak. Indak baitu doh. Tapi batua koh urang Minang lah manciptakan kakaluargaan patrilineal, yaitu kakaluargaan nan barsifat ayah anak, dan maninggakan matrilineal, kakaluargaan mamak kamanakan? Jawabnyo, sacaro praktis iyo, tapi sacaro ideologis indak. Apo alasan kami mangatokan baitu? Tradisi marantau lah mandarah mandagiang bagi urang Minang sajak saisuak. Barangkali ikolah salah satu warisan tertuo dari niniak muyang sabagai suku petualang di daratan Asia. Pado mulonyo marantau antar nagari atau antar luak di Minangkabau. Kemudian berkembang ke daerah tetangga, ke Jambi, ke Riau, ke Mandailing atau paling jauah ke Bangkaulu. Sasudah Perang Padri makin barani, lah ado nan manuju barang ka Pulau Jawa, sampai manjalang Japang masuak. Wakatu itu sifatnyo baru rantau musiman, yaitu indak mambaok kaluarga dan sakali satahun pulang. Hari ka puaso tibo di rumah, habih rayo baliak pulo, baitu sapanjang musim. Tapi lewat tahun 50, tajadi parubahan total dari bantuak tradisional kapado caro nan labiah maju. Mungkin akibat pangalaman paik maso Malaysia ditambah maso Japang jo darurat, mako sasudah tabukak parhubungan urang awak lingkuik kabuik ka rantau mambawok kaluarga. Sahinggo kampuang langang nagari tingga urang lah abih marantau Cino. Kaadaan ko batambah parah sasudah nagari bagolak taun 60-an. Kini ko lah baserak anak Minang mauni nagari laweh antaro Aceh Irian Jaya, bahkan sampai ka Brunei, ka Malaysia. Iduik rukun jo panduduak asli di tampek inyo inggok mancakam dengan babagai profesi jalan iduik. Indak sajo di kota-kota gadang, tapi sampai ka desa-desa, ka gunuang-gunuang, di pasa, di kantua, di pabrik, di oto, tapi jarang nan di sawah atau di ladang. Kito baliak ka pokok parsoalan. Akibat dari pangaruh lingkungan, ditambah dengan kondisi nan jauah dari campua tangan pusako, nampaknyo kahidupan di rantau praktis di lua ikatan-ikatan adat. Unit kaluarga hanyo tardiri dari suami, istri, dan anak-anak. Sadangkan dunsanak jo kamanakan lah mambantuak kaluarga bebas pulo basamo urang sumando. Kok lai tandang batandang basuo maso arisan, sifatnyo sakadar silaturahmi. Satu kanyataan bahwa lah tarjadi pargeseran dari bantuak matrilineal kapado bantuak patrilineal sacaro umum. Akan tatapi, siapo pun ndak dapek mambantah, kalau di lua itu nilai-nilai adat tatap dijunjuang tinggi. Urang masih tunduak kapado tata krama kakarabatan famili. Hubungan mamak jo kamanakan tapaliaro, bahkan tambah mesra. Minantu tatap digalai, baipa, babisan, basumando, manyumando, babako, babaki, taruih harago maragoi. Baitu pun caro bakampuang banagari. Pernah pado suatu hari tadanga dialog antaro ayah jo anak nan cukuik berkesan untuak disimak. Iko sabagai bukti. Ado saurang laki-laki suku Caniago manyumando ka urang Sikumbang. Tingganyo di Medan. Anak baliau banamo Ervan, sadang duduak di bangku SMP. Karano tapangaruah jo adat Tapanuli, mako si Ervan ko malatakkan suku di ujuang namonyo. Banggalah paja jo namo Ervan Caniago. Mancaliak kajanggalan ko, mako ditegurlah dek si ayah. Ko bahaso Medannyo kiro-kiro, "Pan, kenapa ko pakai suku Caniago?" Manjawablah si anak, "Iyolah pula, ayah Caniago, aku pun Caniago." Sambia sengiang-sengiang badak dijalehkanlah dek si ayah. "Bukan begitu, Pan. Sebetulnya suku kau tu Sikumbang." "Bah, Sikumbang suku maknya itu." "Iyolah, itunya pula maka suku kau tu Sikumbang. Jadi, ya, Ervan Sikumbang, bukan Ervan Caniago." "Nah, kalau begitu, aku ni ikut maknya." "Semua kalian ikut mak. Kenapa begitu?" "Ya, begitulah cara adat awak. Kita ini Padang, Pan, bukan Batak." Nampak jaleh dalam dialog pendek iko bahwa kalaupun tingga di rantau, namun adat indak ka dirubah. Inyo indak ka mangklaim suku anak-anaknyo manjadi suku pusakonyo. Satu harapan, mudah-mudahan adat Minang indak ka pupuih. Insyaallah. Angku-angku sidang pandanga. Labiah lanjuik akan kami kamukokan data dan fakta nan mamparkuat kayakinan, baraso adat sabagai warisan budaya masih akan dipartahankan. Bahkan indaklah talampau balabihan kalau dikatokan mereka nan di rantau, nan tingga di lingkungan bamacam-macam kabudayaan, lah mangamalkan adat sacaro murni, satidak-tidaknyo dalam hal nan sadang kito parmasalahankan kini. Maaf, akan kami ambiak contoh Jakarta. Baa mangko Jakarta? Sabab nan partamo, daerah pamukiman urang Minang di lua Sumatera Barat nan terbanyak adolah Jakarta ko. Manuruik sumber nan dapek dipercaya, saat kini jumlah urang awak di Jakarta mandakek-i 800 ribu jiwa. Aratinyo dalam sambilan manusia ciek Minang, atau kiro-kiro 23% panduduak Sumatera Barat sandiri. Pendeknyo, kalau dunsanak pai ka Pasa Proyek Tanah Abang atau sakitarnyo, aba baso awak se lah. Ha, dijamin dak ka sasek. Baitu banyak urang awak. Sudah itu, alasan kami maambiak ukuran Jakarta, sabab kami tingga siko. Jadi, faham bana situasinyo. Dan kami yakin, bahwa suasananyo indak ka jauah babeda jo daerah parantauan lain. Kito muloi dari mamangku anak. Masalah iko rasonyo ndak paralu lai disingkokkan sacaro panjang leba. Otomatis baban lah bapikua. Alah dirasuak manjariau, alah dikasau lakek atok. Batua manuruik adat, syah manuruik syarak. Kemudian, tantang mambimbiang kamanakan. Walaupun indak ditawarkan, tapi kalau kamanakan datang mintak bantuan, lai batajuni ko. Apokoh itu bantuan kauangan atau bantuan jasa, tantu sajo sapanjang tubuah bayang-bayang. Bia dari tingkek mano pun, mamak intelek atau mamak awam, kayo atau indak bapitih, namun raso bakamanakan ndak ka ilang dari ati si mamak. Barapo banyak kamanakan nan barasil disubarangkan mamak, mamak jauah mamak dakek samo sajo. Kok profesinyo manggaleh, diarahkan ka dagang. Kok baliau pagawai, disikolakan atau diusahokan karajo. Andai kato tibo dunsanak pai baiyo tantang suaminyo nan tak pulang-pulang, atau apak si buyuang sakik-sakitan tak barubek, pado umumnyo lai batanggapi. Kok bakalararan, tantu iyo indak. Pokok itu bantuan kauangan atau bantuan jasa, tantu sajo sapanjang tubuah bayang-bayang. Bia dari tingkek mano pun, mamak intelek atau mamak awam, kayo atau indak bapitih, namun raso bakamanakan ndak ka ilang dari ati si mamak. Barapo banyak kamanakan nan barasil disubarangkan mamak, mamak jauah mamak dakek samo sajo. Kok profesinyo manggaleh, diarahkan ka dagang. Kok baliau pagawai, disikolakan atau diusahokan karajo. Andai kato tibo dunsanak pai baiyo tantang suaminyo nan tak pulang-pulang, atau apak si buyuang sakik-sakitan tak barubek, pado umumnyo lai batanggapi. Kok bakalararan, tantu iyo indak. Ha. Datang urang sumando mangadukan anaknyo karengkang dak tabantuak, rumah ka kanai gusur, paja dilamar urang. Kadang-kadang malaporkan rumah tanggonyo basiarak, padusi lah salah langkah, paja nan bujang lah tarambau, dan lain sabagainyo, nampaknyo lai batanggulangi. Tibo surek dari kampuang mangabakan dapua lah runtuah, sawah kanai galodo, parak dikisa urang, pendeknyo macam-macam lah. Ado kalonyo mamak lai pulang, kalau indak wesel nan malayang. Kalau nan ari baiak bulan baiak, ah, bialah ka saumpuak bantai ko rutin ko, lai. Pendeknyo, asah lai pandai samo pandai. Tahu maagak jo manimbang, mudah-mudahan tak tangih nan tak bapujuak, ndak tagamang nan tak bajawek. Kok indak panuah ka ateh, panuah ka bawah lai juo. Tapi kalau babisiak-bisiak jo mamak, bamuti-muti jo dunsanak, atau ndak tasabuik-sabuik namo permaisuri dalam surek, ah, itu babayo ko. Duo ari duo malam mamak dikasam bini, tajadi parang dingin di rumah tanggonyo. Kasudahannyo, tainayo mamak ulah di awam. Kanai jaleh. Pun pihak dari istri mamak, kok mailia saketek-saketek ka kamanakannyo, pabialah, rasaki urang pulo. Nyo kok dapek, awak manjago-jagokan papa sedi, weh. Nyampang tibo mintuo sakali-sakali baparasokan buah. Jago makannyo, lapehnyo pulang. Papatah urang tuo ka lah ado, arok jo sawah pabaiak-i banda. Ai ko indak, marutok-rutok ka suami. Pihak awak sajo nan manandehan. Ikolah ka dibantu, itulah ka dikirimi. Wakatu kito susah, lai urang nan madok, lai urang nan batanyo. Gawat, gawat. Sabaliaknyo pulo, sabaliaknyo dek dunsanak, tahu-tahulah jo bini mamak. Kok nan sanang bana atinyo ka baliau mamintak, pasti gadang rarehnyo, cayolah. Dak baa doh dipatiak-patiak saketek, co maaja buruang katitiran, kueh, kadianyo. Tapi kadang-kadang kan ganjia ko dek awak. Bamusuahi ko ria ko ino tu, baupek, basagalo macam kan. Dak nan ka malabiahi bini, lah tabulakang bana awak kini, malang bana kalian bamamak. Kasudahannyo parang ramuan, mamak juo nan manangguangkan. Masalah mampatenggangkan kampuang ko lai bana bamakan ko. Ampia tiok kampuang ado organisasinyo, satidak-tidaknyo bantuak arisan. Biasonyo di sinanlah mancari dana. Gadang kayu, gadang dahan, tapi gengsi kalau nan tak kasato. Takumpua pitih bakirimkan pulang. Ado nan untuak sikola, ado untuak madrasah, mix musajik, alat-alat olahraga pemuda, dan lain-lain objek pambangunan. Kok ado urang kampuang awak nan lah lampu kuniang di parantauan, bia tasasak iduik atau mamacah buek marusak namo kampuang, a iko bapusuang samuikkan ko. Patuik dipulangkan, yo dipulangkan, patuik dipasuamikan, dicarikan urang walaupun baalah ka caronyo. Pendeknyo, ndak janjang kayu dikapiang, ndak aia talang dipancuang, siko pulo masonyo. Guno kain palampok miang, guno pitih palampok malu. Itu sababnyo di antaro baribu-ribu gepeng, yaitu gelandangan dan pengemis, nan barumah karateh kardus, nan mauni kolong jambatan atau manyapik-nyapik untuang rokok, alhamdulillah ndak sakarek juo pun urang awak. Syukur. Ado nan ganjia bana. Samantiko-mantiko pamuda awak, nan karajonyo kalua masuak daerah itam, tapi paliang ndak sanang atinyo kalau basuo urang padusi Minang ado di dalam, walau inyo ndak kenal samo sakali. Paja ko musti dihalaunyo kalua, ndak lanteh angannyo surang dilaporkan ka katua. Sainggonyo ndak buliah urang padusi awak mambuek cabuah, sampai kini baitu juo. Kok lai bana ciek-ciek, tapi biasonyo ndak katahuan kalau inyo urang awak. Nyo manyuruak ilang-ilang, mamakan abih-abih. Apo dasar sabananyo tu? Karano si pamuda tadi tahu jo agamo? Bukan. Karano moral? Indak. Sababnyo karano malu alun babagi. Itu. Walaupun dirinyo bagalimang doso, tapi inyo ndak rela dunsanaknyo mambuek malu, nyo ndak sudi nagarinyo manangguang malu. Sadangkan raso malu itu sandiri bapangka dari adat. Masya Allah. Baitu jauahnyo tahunjam urek adat ka dalam dadonyo, sainggo kadang-kadang balawanan jo logika. Mari kito lanjuikkan mangumpua bukti bahwa macam mano pun susahnyo iduik di rantau, nagari tatap dipatenggangkan, ditenggang usah binaso, ditenggang sarato jo adatnyo. Lah umum kito mangatahui, kalau satiok pambubaran panitia, laporan rutin nan musti didanga adolah defisit kauangan. Panitia tekor. Apo karano pamasukan nan tidak mancapai target anggaran atau karano kampia nan bocor? Tu ndak heran lai tu. Tapi lain halnyo dengan palaksanaan MTQ tingkat nasional di Sumatera Barat tempo ari. Panitia balabo. Urang taheran-heran, kagum, kito bangga dan pamarentah pun puas. Dima kuncinyo tu? Kuncinyo antaro lain dek banyaknyo dana nan mancucua dari parantauan, di sampiang sumber-sumber dari kampuang sandiri. Dan tantu sajo kuat katam karano sapik, dek ketatnyo pangawasan dan pangarahan dari Pemda kito. Itu ciek tu. Nan lain, ado satu gerakan sosial di parantauan, namonyo Gebu Minang, Gerakan Seribu Minang. Gagasan ko timbuanyo dari Bapak Presiden, supayo satiok warga Sumatera Barat manyumbangkan 1.000 rupiah satahun untuak pambangunan daerah. Lantas tabantuaklah Gebu Minang tadi, nan dikelola dek tokoh-tokoh masyarakat rantau untuak mangumpuakan dana. Hasilnyo dikirimkan baliak ka kampuang. Nah, walaupun alun bajalan sabagaimano nan diharapkan, namun realisasi dari mampatenggangkan kampuang lah nampak siko. Lah basuluah matoari, bagalanggang mato urang banyak. Mari kito taruihkan kini. Dalam rangka Halal Bihalal tahun 86 nan lalu, Himpunan Para Seniman Minang Ibu Kota manyalanggarakan pagelaran seni nan bajudul Pekan Wisata Budaya Minang. Sagalo macam parmainan rakyat dikaluakan, baitu juo bazar nan manjua jenis-jenis makanan dan hasil karajinan tradisional. Sajak dari nan klasik sampai nan moderen ado. Pacu itiak, tandiang alang-alang, silek, dabuih, teater, macam-macam. Taragak nak makan katupuik galeh paku, bubua kampiun, ampiang jo dadiah, jariang batokok, sadonyo tasadio. Biayanyo ndak tangguang-tangguang, Mak. Ampia 100 juta. Cubo bayangkan. Nampak bana tabudua sumangik wakatu itu. Nan kayo turun jo pitih, nan cadiak uruih mauruih, nan bagak manjago kaamanan, nan maambiak muko banyak juo. Pendeknyo, salapan ari salapan malam lamonyo bagulinsam di Senayan, raso ka pacah Istora tu dibueknyo. Sia nan takkan maraso bangga, kalau alek kito itu dihadiri oleh menteri-menteri, para jenderal, gubernur, sampai ka bupati, sadonyo mamak kito. Bintang filem sambuah, pangusaha jan dikatokan lai. Tapi maaf, angku-angku, Nan kami mukasuik mangabakan iko adolah untuak mambuktikan baa bana dahsyatnyo ledakan raso rindu jo cinto ka ranah Minang. Keliru kalau ado nan bapandapek urang awak marantau mambawo dandam. Omong kosong itu. Wakatu tajadi tanah longsor Bukik Tui nan dinyatokan sabagai musibah nasional, para parantau dari saluruah tanah air sacaro spontan tanpa dikomando maresek saku surang-surang mambantu dunsanak-dunsanak nan di kampuang. Konon kabanyo dana nan takumpua mancapai jumlah 1 miliar. Alhamdulillah. Satu pernyataan dari papatah nan mangatokan, "Saciok bak ayam, sadanciang bak basi, mandapek samo baruntuang, kaciciran samo marugi, tibo di elok baimbauan, tibo di buruak baambauan." Bukti lagi bahwa nagari lai bapatenggangkan. Banyak kamanakan, talalu banyak contoh-contoh nan manguatkan bahwa tabang gagak jo itamnyo, bajalan rang Minang jo adatnyo. Di mano pun bumi urang dipijak, langik urang dijunjuang, namun bumi jo langik Minangkabau indak ka lupo. Pernah seorang sarjana sosiologi manyabuik-nyabuik Minang dalam disertasinyo untuak mancapai doktor. Antaro lain baliau mangatokan bahwa urang-urang Minangkabau itu kuno, licik, dan pelit. Licik itu caro awaknyo galia, Mak. Pelit artinyo sampili, ceke. Mandanga kato-kato nan tak lamak dari si sarjana nan bukan Minang itu, urang awak heboh bak labah tagoyak sarang. Tasingguang bana puncak kadanyo. Berang, banci, kutuak, sumpah, sarapah babaua manjadi satu. Macam-macam reaksi urang waktu itu. Dari golongan intelektual ado nan manantang badebat di forum resmi. Urang-urang hukum mangatokan bisa dituntuik di pangadilan karano itu panghinaan. Politikus manilainyo sara, mangancam karukunan dan kasatuan nasional. Para remaja bakomentar, paja tu sakik ati ka pamuda Minang sabab cintonyo ditulak. Nan pareman manggaregak, tansano laki-laki dilapuak muncuang paja tu, dan lain sabagainyo, dan lain sabagainyo. Akhirnyo, dengan babarapo pertimbangan, masalah ko didiamkan sajo. Nah, terlepas dari persoalan iyo atau indak, batua atau salah, nan nyato reaksi spontan itu bertolak dari harga diri, sabab barang nan dicintoinyo dicacek urang. Saolah-olah urang awak ingin mangatokan, "Right or wrong my country, kok rancak kok buruak nagari den manga-manga ka kau," kiro-kiro baitulah. Angku-angku dunsanak pandanga, berpedoman kapado kanyataan nan kito kamukokan tadi, dapeklah kito tariak kasimpulan bahwa imej nan mangatokan baraso urang Minang marantau adolah palarian, manyingkirkan diri dari struktur masyarakat nan tak manusiawi atau marupokan pambarontakan adat, tarnyato bohong samo sakali. Suatu persangkaan nan tidak punyo dasar. Urang laki-laki di Minangkabau indak pernah mangaluah apo lai mambarontak. Inyo indak maraso dirugikan, malah sabaliaknyo maraso bangga dan bahagia. Kalau dikana dipikia-pikia, baitu sarek tugas nan disandangnyo, tugas sabagai ayah, sabagai mamak, sabagai putra daerah nan bagi urang lain mustahil tangkek sakaligus, mako akan timbul partanyaan, resep apo nan dibarikan, dan baa caro mamparsiapkan fisik, stamina, dan mentalnyo sahinggo sanggup manjadi Superman macam itu? Jawabnyo iyolah, mereka digodok di Pusdiklat Adat. Apo pulo itu Pusdiklat Adat? Pusdiklat nan ambo mukasuik iyolah surau. Mulai umua 7 tahun, anak-anak Minang diharuskan masuak ka pusat pandidikan dan latihan tadi, sampai kamudian siap untuak diterjunkan ka masyarakat. Malalui pangawasan nan ketat, mereka diasiangkan dari rumah. Makannyo indak buliah dikanyangkan, laloknyo di papan, karajonyo bagubalo. Moralnyo dididik jo agamo, fisiknyo dilatiah basilek, dan mentalnyo diaja pasambahan. Daftar kagiatannyo kiro-kiro macam ko. Sasudah pagi-pagi sarapan jo nasi dingin, inyo manjalankan tugas-tugas rumah tanggo sampai pukua 2. Sudah itu buliah bamain, kok ka baalang-alang, kok ka badomino, kok ka baburu, tasarah. Namun parmainan itu adolah palajaran nan musti disimak maknanyo. Salasai sumbayang magrib, bakumpua di surau, mangaji. Sudah pulo mangaji, turun ka laman surau, basilek. Sabalun lalok, ado lai palajaran cerdas cermat, yaitu parang pantun dan tako-taki. Iko gunonyo mampagalia lidah ko. Kamudian, baru lalok di lantai bagaluang jo kain saruang. Bisuak pagi garuntang-puntang pulo ka aia sumbayang, baru pulang lansuang ka dapua basuo jo nasi dingin. Baitulah siklus kagiatannyo sapanjang ari. Sahinggo kalau dicaliak kapado padatnyo jadwal palajaran, praktis anak laki-laki indak pernah maraso di rumah. Seakan-akan mereka sangajo dibuang dari rumah gadang. Kini timbua partanyaan baru, apo sabananyo hikmah daripado pangasingan anak-anak mudo macam itu? Nah, baiaklah, kito bicaro soal pangasingan. Satidak-tidaknyo ado duo manfaat nan dapek diambiak. Nan partamo iyolah untuak tindakan preventif. Sabagai remaja matah, mereka ndak buliah berkenalan dengan sesuatu nan berbau seks. Untuak itu, anak-anak nan serba ingin tahu itu ndak dibenarkan bagaua jo dunsanak padusi, atau mancaliak hal-hal nan bersifat mangundang pikiran kotor nan mungkin sajo ditamuinyo di tangah-tangah kaluarga. Kalau pergaulan bujang jo gadih ndak dibatasi, alamat ka tajadi panyimpangan-panyimpangan nan marugikan akhlak. Akibatnyo paga makan tanaman. Apokoh itu mungkin, Mak Datuak, sadangkan mereka sakaluarga? Kanapo ndak mungkin? Itu karajo mudah bagi setan jo Bilih. Dek ulah bagisia jo bageso, lamo-lamo habih miang di sambilu, kasudahannyo tabaka batuang sarumpun kalam nagari jo asoknyo. Tarsabab bagalintin-pintin taruih jo asahan, satu wakatu pungguang kapak ka tajam juo. Trisno jalaran soko kulino, kato urang Jawa, cinta akan bersemi melalui pergaulan intim. Tarok ndak ado niat, tapi kasampatan ado bisa tarambau. Urang ka hutan ndak baniat pai baburu basuo jo kijang patah, pasti digungguangnyo dibaok pulang. Sabaliaknyo, biapun baniat ka mancilok, tapi nan punyo indak talengah, bisa urang karajo buruak. Nah, untuak mahilangkan kasempatan-kasempatan itulah mangkonyo diasiangkan anak bujang lalok di surau. Adapun ajaran moral ala Minangkabau manomorsatukan kasucian akhlak tantang kasusilaan. Di antaro salapan pasang kajahatan manuruik hukum adat, sumbang salah adolah urutan paliang barek. Bisa diancam jo hukum buang ko. Sumbang salah itu aratinyo kajahatan susila. Makonyo, ukuran martabat seseorang ditantukan sampai di mano kamampuannyo mambatasi diri dalam perilaku nan ado hubungannyo dengan wanita. Perampok bisa dimaafkan, pembunuh dapek diampuni, tapi skandal seks ndak mungkin ditolerir oleh masyarakat. Baitu sensitifnyo masalah palanggaran susila, sahinggo bisa-bisa manimbuakan parang antar suku atau antar nagari. Kalau kamanakan dari satu kaum diganggu, itu berarti penghinaan bagi seluruh laki-laki di kaum nan bersangkutan, dan satiok penghinaan akan dibaleh dengan caro apo pun, ditanam tumbuah di gabuak gadang itu papatahnyo. Acok bana tajadi perceraian beruntun dalam duo suku baipabisan hanyo berawal dari putuihnyo pertunanganan. Sepele. Kalau kamanakannyo dibari malu, mako kamanakan atau famili nan mampabuek akan dibari malu pulo. Ndak dapek jo nan kasa jo nan aluih, ndak talok jo ladiang jo racun nan cakak musti babaleh. Sampai macam itu bana tingginyo nilai susila di tanah Minang. Maaf, barangkali kamanakan ka mandaceh-daceh mandanga satu berita, bahwa lah tarjadi perceraian di malam panganten akibat anak daro ndak salamaik. Seluruh kaum goncang. Di sikolah dituntuik peranan mamak untuak batindak sabijaksana mungkin. Kok dapek karih patah di saruang, ndak tateba aib di nagari. Ah, cuekin aja. Itu sih masalah sepele, bagi Bung yang sepele, tapi bagi kami serius. Mau apa? Tuh. Kalau di daerah lain disadiokan acara cari jodoh bagi muda-mudi, nan mandapek legalisasi dan perlindungan hukum adat, tapi di tanah Minang iko diharamkan. Jan cubo-cubo bakijoan mato jo anak gadih urang, kalau sayang jo kupiah ndak katamu. Tapi kok iyo lah taragak kudo nak bapulano, kabau lah ingin bapasangan, cari selah pitih banyak-banyak. Baitu juo pihak nan gadih-gadih. Indak buliah palala, indak buliah galak marahai, indak buliah panduduak tangah janjang. Paliang cilako patandang lalok, pantang nak gadih bajalan surang. Kalau budi lah tasingik, hilang lah tuah di nagari, rancak nan indak paguno lai. Dalam hal iko mamak pun diparingekkan. Agak palia saketek mato, Mak. Tu si Upiak Manih lah panggalak surang di muko camin tu, barangkali siriah lah patuik bajunjuangan. Baitu warih nan dijawekkan urang dahulu. Antah kok kini indak jaleh kami. Tapi nan nyato, sacaro simbolis masih tingga curiang di batu, nampak bakeh-bakehnyo. Caliaklah, di antaro 27 propinsi di Indonesia tercinta ko, barangkali Sumatera Barat lah satu-satunyo daerah nan tak pernah mampunyai lokalisasi WTS. Mungkin sajo barang ko ado, tapi dek awak indak bakandangkan, indak bapamerkan. Mari pertahankan lambang supremasi moral nan manjadi kebanggaan ranah Minang. Itu manfaat nan partamo. Manfaat nan kaduo iyolah untuak mananamkan wibawa pribadi. Batutua jo dunsanak padusi atau jo kamanakan nan paralu-paralu sajo. Musti serius, tegas, indakan humor, apolai bakele-kele. Sadang mangecek, buang muko ka nan lain, usah dipandang incek matonyo. Mako, sacaro kajiwaan, lawan mangecek akan manaruah hormat dan segan. Di situlah tumbuahnyo kawibawaan seseorang. Tapi, sikap samacam tadi akan sulik diciptakan oleh si calon mamak disababkan pergaulan nan talampau intim di kaluarga. Dikhawatirkan nanti inyo ndak bisa berfungsi sabagai pamimpin nan potensial di rumah gadang. Agaknyo ikolah alasan timbuanyo suatu etik, bahwa seorang komandan ndak buliah talampau akrab jo anak buah, baitu juo antaro guru jo murid. Mako, untuak mambantuak satu kapamimpinan nan barwibawa, musti mampu mandisiplin diri. Dan itu hanyo bisa kalau pandai manjago jarak antaro nan dipimpin jo nan mamimpin, sahinggo timbua raso hormat tadi. Itulah nan dimukasuik dengan mamak disambah lahia, kamanakan disambah batin. Nah, kito taruihkan. Sabalun ka surau, makan dulu. Makannyo ndak baidang-idangkan doh. Ambiak surang ka pariuak sadang tajarang, kalau paralu manyuok sambia tagak di pintu dapua. Itu dalam maknanyo tu, kamanakan. Kalau makannyo ditatiangkan, aianyo diisikan, diservis, dipadasokan, mako akan timbua raso barutang budi dalam atinyo. Iko babahayo ko. Apabilo seorang lah tamakan budi, rumik mangatokan nan bana. Lidah lah taimpik, nan iyo tasabuik indak, nan indak tasabuik antah. Baa kato Pak Hakim ka manokok meja manjatuahkan hukuman, kalau si tardakwa lah mananam budi labiah dulu? TV warna 24 inci lah tabirumbun di ruang tamu. Apo kato ibo? Tolonglah tu, Pak. Ibo, Pak. Hancua kaadilan dek ulah jaso lah tamakan. Ko akibaiknyo, kamanakan. Ingek bahwa mamak juo adolah hakim di rumah gadang, hakim di dalam kaum. Oleh sebab itu, calon mamak ndak buliah dibiasokan dapek servis nan mambuek inyo lupo diri nanti. Tibo di surau, dibukak surek, adok-i guru baraja mangaji. Lah tamat Quran, lanjuikkan baraja tafsir, baraja fikih, tarikh, dan lain-lain cabang ilmu agamo untuak baka dunia akhirat. Iko paralu, bahkan labiah paralu dari sagalo nan paralu-paralu. Ibarat suatu gedong, mako agamo adalah pondasi nan manahan barek bangunan. Hotel batingkek akan ambruk di ateh pondamen dalam sajangka, apolai kalau tanahnyo gaca ndak babatu. Ndak salah urang manampekkan syarak sabagai sandi badirinyo adat, sabagai batu laweh pananai tunggak rumah gadang. Suatu saat arato akan mambuek urang kalaparan. Pangatahuan akan marusak kadudukan, manyebarkan malapetaka, kalau inyo inggok di pribadi si kayo, si cadiak, si pangusaha nan tak baiman. Itu pasti. Memang nan mambatasi kamauan manusia itu adolah aturan-aturan. Sadangkan adat juo aturan dan negara punyo aturan. Tapi aturan buatan manusia dihakimi oleh manusia pulo. Manusia dengan sagalo kalamahan dan keterbatasannyo. Seorang koruptor akan bebas kalau kesalahannyo ndak bisa dibuktikan di pangadilan. Mampacaruik-i pangulu ndak malangga adaik doh, asa jan ado urang mandanga, kok tadanga dek kamanakannyo, itu iyo bayia utang. Di suatu tampek nan romantis strategis, sepasang merpati sadang asyik mangembara di alam khayal, nan layok malayang di salo-salo bintang angkasa luar. Tibo-tibo si Romeo mairik tangan si Juliet untuak singgah di bulan agak sabanta. Lantas si Juliet ko capek bareaksi. Dengan ragu-ragu sambia batangguah inyo babaso malu-malu. "Manga ko, Da, Nampak dek urang beko. Nampak dek urang, cuma nan ditakuiknyo. Baa kalau ndak baurang, baa kalau ndak nampak, taruih. Mako runtuahlah suatu pertahanan terakhir, sebab bentengnyo dibangun dari batang pisang nan rapuah, bukan dari cor beton batulang waja, bukan benteng iman ateh jaminan Allah. Naudzubillah min zalik. Jadi kesimpulannyo, agamo musti dipakukan arek dalam jiwa para remaja. Musti ditatar, musti dididik, musti dilatiah. Kemudian, salasai pendidikan rohani dengan mangaji, mako kini palajaran baraliah ka pendidikan jasmani. Turun basamo-samo ka laman surau untuak balatiah basilek. Seorang calon ayah, calon mamak, calon pemimpin harus sehat badan, kuat dan gagah. Inyo diaja barani maadoki sagalo tantangan dari mano pun datangnyo. Anak-anak Minang ndak buliah loyo, ndak buliah cengeng, apo lai marengek-rengek mintak dikasiani urang lain. Di ateh pentas kahidupan, acok bana basuo sawenang-wenangan dengan barbagai alasan. Tapi nan nyato, satiok kezaliman mandatangkan sansaro di masyarakat. Nan binguang makanan cadiak, nan lamah mati dek garatak, nan ketek tajilapak di salo kaki urang gadang. Dalam kondisi macam iko dibutuhkan munculnyo seorang pahlawan. Syaratnyo ciek, yaitu bagak. Bagak bukan dalam artinyo batinju, tapi bagak marubah sasuatu ateh kebenaran, bagak mangatokan nan hak walaupun paik. Mako, tampek mancari bagak itu di sasaran, bukan di sasana. Sasaran itu lataknyo di laman surau. Nah, baiklah, kito lanjuikan. Salasai pulo baraja silek, mako siswa-siswa naiak ka surau, istirahat. Dalam mananti mato takantuak, ado pulo acara bebas. Di suduik tadanga batako-taki, di ilia babaleh pantun, di ulu badebat badiskusi, di tangah maapa kasambahan. Kasadonyo itu